โอเคตกแม่งมีวิดีโอชื่อว่า make your cry like a baby what the fuck เช่นสำเนียงตกมากเลยโอเคไลฟ์สตรีมละมีโอกาสเป็นไข้หวัดได้ทั้งปีดีคอเจนบรรเทาBucksgrave Road. Friends David and Dell from the YouTube channel Signs and Signals are driving down a creepy back road called Bucksgrave Road in Carlisle, South Carolina. ครั้งแรกที่ได้ยินนะแซมนึกถึงเซาเคยในหน้านี่นึกถึงอะไรต้องโรยหน้าฮิววอล์กจุดเริ่มต้นใช่ไหมเย็บแต่เพิ่งรู้นะว่ามันมีป้ายชื่อว่า Break Grave นั่นชื่อสุสานเลยนะ David and Dell say that when they were kids, they witnessed some very strange things out on Bucksgrave Road, such as odd, unexplainable lights and orbs. So, while driving down the narrow dirt road shooting some B-roll for their video in the car, they experienced something absolutely unnerving. ผมชอบอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคลิปฝรั่งบางทีมาเป็นแบบไม่ได้มาเป็นเดี่ยวแม่งคือโจรนั่นแหละหรือฆาตกรก็ไม่รู้ได้หรอกมาเป็นตัวเนี่ย อันนี้เขาไม่เรียกว่าผีแต่น่ากลัวแม่งคือคนพูดเบาๆนะครับผมไม่ได้เครื่องยนต์ไม่ได้เสียงเฮียยิงได้แล้วครับพูดจังสันครับไปกันครับเนี่ย That just walked in the woods. Where's the headlamp at? The headlamp should be right there. Like he didn't. Like he stopped. Did he turn off the ลุง light? จะบอกเลยว่าคลิปแรกมันคือคลิปเจอคนปริศ I'm นา zoomed in. I can't hardly see. Zoom in, don't zoom in. It ain't gonna help, it ain't gonna help. มันไม่มีใครอยู่ว่าไอ้ถนนที่ชื่อว่าเบฟเกรฟเนี่ย What the? โรตูสาน ใช่โหมีสปีดคูณ7ด้วยสุดจริง What the f are you doing? Content play. What the f are you talking about? Content play. อันนี้เขาคัดอันบางส่วนที่ออกเมื่อกี้สงสัยเขาเอาอะไรกินมาไว้เนี่ย I already tried that. He don't want none. Okay, come on. This is some dumb. This ain't even what we're supposed to be here for. Dude, I couldn't hear or see anything out there. It's so pitch black. Damn. ไอ้เหี้ยรถเกย์ไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้มันถืออะไรอ่ะ To this day, David and Dell say that they have no idea. นั่นใช่ขวานใช่ไหมเมื่อกี้ลุงเห็นเป็นขวานนะ ใช่ Who or what the creepy stranger could have been, and paranormal or not, they claim that they have never been so scared in all their life. คุณอยากเรียกพาราโนมอลนะ Did they encounter some creep in the remote woods, or is it all just an elaborate hoax? You decide. You can watch this entire video and many more spooky moments over on their YouTube channel, Signs and Signals. Neighborhood Watch. Sarah Marie and her husband Bobby are having an afternoon get-together. ท็อป9ชื่อว่า Neighborhood Watch ถ้าแปลเป็นไทยก็เพื่อนบ้านมองอยู่ Together with some friends at their home in Florida, when suddenly they spot something very odd at the neighbor's house across the road. บ้านมีใครมีญาติอยู่ฟลอริดาเปล่า ก็ไม่มีนะ It looks like somebody's peeking through that window, the one that's open.
Now recording? Yes! There's nobody in that house. There's nobody at all. Nobody. That I didn't know they could be that visible now. This That's what I'm saying. A strange shadow can be seen quickly moving back and forth in Sarah's neighbor's home, freaking out everyone and even seeming to upset their two puppies. There's nobody in that house. There's nobody at all. Sarah explains online that the home belongs to an older woman whose son, sadly, had passed away. Worried about the older woman's safety, Sarah calls her neighbor, but the woman says, I'm not even at home right now. So who or what could this be? I leave it up to you to decide. มันออกดูตลกอ่ะ The ghostly guest. Over on the Japanese YouTube page Kuro Shiro channel, an anonymous paranormal investigator, Shiro, who always wears a mask, sets out to investigate an allegedly haunted hotel room somewhere in Japan. The investigator says that recently a man's life was taken in an extremely จำไว้นะครับ ถ้าคำไหนคำว่า regionally แสดงว่าที่นั่นมันน่ากลัวนะ violent and barbaric way in one of the hotel rooms. Since then, the room is said to be haunted. Shiro plans to spend the night to investigate. So Shiro sets up a few static cameras and a motion and voice-activated toy dog. But during the investigation, the motion-sensing toy begins to act very strangely. 何の音？いやいやいや、それはないわ。どうした？おい、何これ壊れてんだけどマジで。待って、落ち着いて。一回電源切るか。ผมจะลองปิดดู 今また電源つけました。งั้นผมจะปรับ おかしいだろマジで。これやばいなマジで。本当にさ。ผมกำลังกลัว A little shaken up, Shiro resets the toy dog and continues to investigate. What happens next is absolutely terrifying. เอาไปทำไมどんとちょっと待って。เดี๋ยวก่อน 今動いてたよね。มันขยับใช่หรือไม่ The door movement a little さっきより開いてない？ เดี๋ยวขอพากย์เสียงก่อนแป๊บนึงนะ この音だった。 นี่ของจริงใช่ไหมเนี่ย มันต้องนี่จริงใช่ไหมเนี่ย いないんすよマジで。ไม่ใครที่ถามจริง โอ้โห 帰ろうとしちゃった。 ก็ทำตกอ่ะ 待って、今めっちゃ人いたんだけど。もう影見えた。映ったかな。てかこれいつ消えたの？
corner of his eye, Shiro sees the hallway door slowly open by itself. But when he goes to check, there's no one there. When he turns back toward the hallway, a frightening dark figure can be seen standing right in front of him. Shiro recoils in shock, tripping over his own feet. He quickly grabs his camera and gets back up, but the figure has just disappeared. Shiro believes that he might have captured the angry spirit of the man whose life was taken in the hotel room. But some of Shiro's viewers think that the apparition looks more like a woman, perhaps even the vicious entity responsible for the man's death. But what do you think? You can watch Shiro's entire before we move on to the next top 5 at gmail.com. Lights out. Unfortunately, there is very little information available on these next videos. The clips were recorded by a group of friends exploring an abandoned building somewhere in Kazakhstan. But what they capture is truly bizarre. Нет. Нет. Опять убери надолго. Если я пункт солю, я вас Он двигается. Санька? Они фейк. Может быть, это игра в цвет. Сейчас может просто все решится. Давай, убирай. Нихуя нет. Смотри, еще раз надо. Убирай теперь. Ничего нету. Астафрулlah. Бля, вот вы, конечно, нашли в плане? Он вот тут же был. DK ก็มา ถ้าแปลเป็นไทยนะไอ้ DK นะไม่ต้องถามหรอก A dark shape-shifting figure can be seen in an upstairs window. But what makes this footage so creepy is that the apparition only appears when they turn away their flashlight. When the group heads inside and upstairs to investigate, they find nothing there. The guys seem skeptical and just kinda laugh off the creepy experience, even though they can't explain it. But who or what is this? Let me know what you think. The Cumberland Gap Inn. The historic Cumberland Gap Inn in Tennessee is said to be extremely haunted, with hotel guests reporting many strange and unexplainable experiences. Lonnie and Neil from the paranormal investigation team Tri-State Paranormal Investigators decide to spend the night in one of the inn's most haunted rooms in the hopes of capturing anything supernatural. And they do. Shortly after setting up 2 static cameras, they capture something on video that is right out of a horror movie. โอ้โห ปี 2014 นั่นแหละคือ 8 ปีที่แล้วเลยคือว่าปีนั้นเนี่ยมันตัดต่อได้ไหมไม่ได้ด้วยแต่ว่าเกลียดชื่อโรงแรมชื่อเคปลินเนี่ยนั่นคือชื่อมันดูตลกอ่ะข้างนั่นคนนะจำไว้ถ้าไม่ยุ่งChange the water to turn off it, turn off. Something invisible seems to sit down on the edge of the bed right in front of Neil. Shocked by what he just witnessed, he calls out to his team member who quickly joins him. Now, after several attempts at trying to debunk what they've captured, Neil and Lonnie have no idea how the mattress could have sunk down in such a way, especially since it would require a great deal of force on the bed. So could this be paranormal evidence that the Cumberland Gap Inn is haunted? You decide. เนี่ยชื่อโรงแรมคอมเบอร์กรีฟนี่เกลียดชื่อนี้มากเลย You decide. Guardian Angel. Only a few months ago, TikTok user Tana Witt went through a devastating tragedy when her brother suddenly and without warning passed away. Tana's brother was incredibly close to her family, including her 2-year-old daughter, Evelyn.
One night, Tana and her daughter are home alone when something happens that shocks Tana to her core. Who are you talking to?โอเค เข้าใจความหมายในฝรั่งแล้วว่าคำว่า Guardian Angel อ่ะ มันไม่ต้องเป็นแบบสวรรค์มีปีกก็ได้ บางทีก็เป็นคนในครอบครัวเรานี่แหละ ชื่อนี้มันเหมาะ ชื่อนี้เหมาะนะโอเคว่าไหม ชื่ออะไร Guardian Angel อ่ะ ไอคลิปอันเนี้ย Who are you talking to? แต่มันคือคนรอบข้างที่ดูแลเราอะ เดี๋ยวครับ Who are you talking to? คุยกับ Evelyn คุยกับลุงที่ Who are เสี you ยไป talking to? 2 เดือนที่แล้วอะ Bonjour Who are you talking to? อ้าวสวัสดีคุณโลมา Evelyn seems to be talking to someone that we can't see. And creepiest of all, a whispering male voice can be heard that seems to say, Uncle. ตอนนี้กูขอเปิดกล้องให้ดูก่อนนะ คือตอนที่กูได้มาเนี่ย มันอยู่ Who are you talking to? Even stranger, baby Evelyn seems to have heard the voice as she happily shouts, Uncle, over and มันเป็น over. อย่างนี้คำถามคือทุกครั้งที่ทหารญี่ปุ่นมึงต้องการจะโหลดกระสุนปืนมึงก็ต้องมานั่งกดกระดุมอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอวะ อย่าบอกนะว่ามึงซื้อมาพันหก Tana believes that without a doubt her 2-year-old daughter is speaking with her deceased brother, and that Evelyn is being looked after by her loving uncle ว่าคือ from กู the เอา other มาใช้ side. เอามาใส่มาเป็นส่วนหนึ่งของชุดรอ5ไง A tainted temple. Popular urban explorer Chris from the YouTube channel Urbex Hill sets out to explore the abandoned Masonic temple in Cleveland, Ohio. The temple was built in 1916 by Freemasons, a secret society that is shrouded in mystery. เอาเว้ย Freemason members have included politicians, scientists, writers, and many of the world's cultural elite. Throughout the many years, it has been said that the Freemasons hold secret meetings and perform strange cryptic rituals. Some have even made wild claims that certain Masonic rites and ceremonies include a sacrifice. มึงซื้อมาเท่าไหร่ The Cleveland Masonic Temple shut down in 1969 and has been left to rot for over 50 years. Chris attempts to record and capture the architectural beauty found inside the building before it's gone forever. But he quickly realizes that he might have made a terrible mistake. โคตรคลิ้นเลย ดีป่ะแม่งใหญ่กว่าตัวมึงอีก แม่งใหญ่มึงดูนะ เนี่ยเอวแค่เนี้ยเนี่ยดูเอวกูแค่เนี้ยเนี่ยคือแล้วมึงดูเขาปืนเนี่ยแค่ความยาวของมันนี่ก็กินครึ่งตัวกูไปแล้วอะ ซื้อมาเท่าไหร่ ฮะ God, I swear to God. ไอเนี้ยนะ595 And there's no water drips. แต่ก็ยังสงสัยอยู่คือทุกครั้งที่ฐานญี่ปุ่นแบบกูแบบฐานญี่ปุ่นแบบมันไปลบอะมันต้องติดกระดุมเปล่าวะ Let me calm down. Chris says he feels like something is touching his back, but there's nothing there. After collecting himself, he continues to scout through the abandoned building. And this is when things get weird. เดินมาโอ้ทหารญี่ปุ่นเฮ้ยทหารอเมริกันรอแป๊บอย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งยิงเลยยิงนะแล้วนึงปั๊บแล้วก็แม่งสื่อสกัดมาซึ่งแม่งก็ห่อกระดาษอะไรมาอีกนึงแกก่อน เอาจริงป่ะอเมริกาแบบถือซอมสันแล้วนั่งมองแล้วอะ มึงรอก่อนแป๊บนึงเฮ้ยมึงมีมีดไหมกูไม่ได้กูทำมีดกูเลยกูวันไฟแล้วติดกับศพคนก่อนหน้ามึงควรจะมีที่ยืนไหมล่ะโอเคขอบคุณมากโอเคได้ละโอเคกลับไปกูจะยิงมึงนะโอ้กูโดนไอ้มันการเล่นยิงโอ้
จะจัดการแค่แต่คนมันต้องรอให้เขารอ เปล่าเน็ตมันพังติดตัวเนี้ยมันสัญญาณมันหาย ไม่ตามแต่ก็ให้เขามาแก้ให้แล้ว โอ๊ตส่งมึงจะเอา ACS อยู่ไหมกูจะได้ลิงก์กูจะได้เปลี่ยน UI การฮิวทั้งหมดได้เอามาแก้ขัดไปละรอแก้ขัดไปอ่ะ Did you see it? Right before the door slammed shut, a creepy face can be seen quickly moving back behind the door. But when Chris opens it, it's clear that there would have been no room for anyone to stand there behind the door. And the room is empty. Chris is shook, but he continues on. No way สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบ เนี่ยอันเนี้ยถูกแล้วแต่ตรงเนี้ย Later, just before he leaves to go home, Chris goes back to check the mysterious door one last time. And he captures something truly bizarre. เนี่ยก็เป็นแค่กล่องนึง แล้วก็ถ้ามึงมองไปด้านหลังมึงก็จะเห็นจะไปต้องดูใหญ่ไหมลูก Do not remember closing his door. ดูมีความสุขไหมลูก Hold up. ดูมีความสุขแล้วโอ That's เค where ขอบ I คุณมาก left this. Did I ถ้าปก close ติ this มัน door? ก็ติดเผ็ด มันคือเข้าใจไอ้เหี้ย I cannot remember. กูเพิ่ง See, this กู is เพิ่ง getting ด่า creepy, ใส่ man. คือกูนอนอยู่อย่างนี้แล้วไอ้เนี้ยมันก็ขึ้นมาได้บนตัวกูหนักแต่กูยังโอเคอ่ะมันคงรักเรามันเริ่มดีอ่ะเกียร์หน้ากูโอเคมันละแล้วถ้าอยู่ดีมันก็มือน้ำลายมันก็หยดใส่หน้ากูคือก็หัวไม้น้ำลายก็หยดใส่This is really weird. disgusting สัสๆอ่ะ It's closed again. Maybe it is the wind. นี่เว้ยใครด่ากูมีอาวุธลับเว้ย Right after Chris says hello, a faint voice can be heard saying yes. Hello. Hello. ไอ้ยังมันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เปลี่ยนจากการ So just what do you think is going on at the abandoned Masonic temple? And is it possible that strange Masonic rituals led to the lingering supernatural activity? You can watch this entire exploration and decide for yourself over on Chris's YouTube channel, Urbex Hill. Keep on knocking. TikTok user Maru75 from Germany claims that one night he heard some very odd sounds coming from his living room. When he goes to check it out, things take a terrifying turn. ไอ้ยังผีต่อยชิลัน จำไว้นะครับ ให้อ่านด้านล่างอย่าอ่านด้านบนนะครับมันคือภาษาเยอรมัน Hier ist der Divis 18 auf Fenstertruhen Tür หรือเรียกง่ายๆว่า here in the roof watching the door window ประตูหน้าต่าง ให้ดูประตูเฉยๆไม่ใช่หรอประตูนี้บอกดอเนี่ย door window get the fuck What the fuck Maru hears knocking from the glass back door, but as he looks, he spots some dark figure moving behind him in the reflection. He spins around, but there's no one there. He turns back toward the door, and the figure is gone. And the door has mysteriously opened by itself. So, is it real? Or is it just very clever video editing? As always, I leave it up to you to decide. Three's a crowd. Now, this next creepy occurrence was captured by 3 different paranormal investigators on the exact same night. John from the YouTube channel Exploration Unknown, Ken from the YouTube channel Breaking the Shell, and Josh from the channel Southern Afterlife. The 3 guys are all investigating an abandoned farmhouse in Kodak, Tennessee, called the Kelly House. The house is now part of a large wooded area designated as a bird sanctuary, but that wasn't always the case. The Kelly house was built sometime in the late 1800s and bought by the Kelly family in 1970. Now, honestly, not much is known about the history of the house, but many visitors claim to have heard strange unexplained footsteps and voices inside the home. Some have seen eerie shadow figures, and scariest of all, multiple people claim to have seen the eerie apparition of an old farmer wandering the property. So, the 3 ghost hunters decide to spend the night in the old of the property.
เจ้าของฟาร์ม So the three ghost hunters decide to spend the night in the old abandoned Kelly house to see if the spooky stories are บ้าน true. เจ้าของเคนลี่ All three of the ghost hunters are recording, all at the same time. And Josh hasn't been เรียน here, ภาษา so อังกฤษ he's ไป gonna ด้วย go in ดูไป first ด้วย this ก็โอเค time. กูชอบบ้านอย่างนี้วะ โอ้โหตากล้องใจได้มากอะ Look, guys, ถ้าบ้าน you're เราแม่ watching แทบไม่เข้า yourselves. Hey. Wow. Wow. Not long into their investigation, all three guys are recording when John captures something downright chilling. ชีวิตแต่ว่าหน้าขนลุก The REM pod set up. So if anything comes near that, it'll go off. โอ้ This is the new box you probably saw it in the last video. It don't have a name for it, but it อุ combines ป an กรณ์ล่า EM ท้า pump, ผีใหม่เว้ย ambient temperature readout, and it also acts as an echo box. So if you can come up with a cool ล่า name, ผี drop เย็บ that ต่าง in ป the ระเทศ comments. yes ล่า But ผี we'll เย็บ be ไท using ย that later. แต่รู้สึกไอ้กล้องล่างมันดูแบบที่แกนี่อยู่ They're setting that up. But I'm Can't in. wait to see what this house ไอ้เนี่ยด้านห้องไอ้อันล่างอ่ะไม่เหลือซูมเลยเว้ยไม่เหมือนมึงกำลังประชุม They โก get งกันอยู่ Saturn. That's next to it. It's bright. โอ้โหดูข้างนอกขนลุกว่ะ Wow. เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มึงไอ้หินเก้าอี้ไม้เมื่อกี้ป่ะ No, it's Tim. เอ้ยนั่นแหละชอบมาที่ชอบ Oh, you มาเล ruined ย my moon shot, bro. Oh man, I already got it. you get that moon อย่า bow? บอกว่าพี่แกเจอตัวตลก It's beautiful, นี่ man เป็นกันเลยนะ เฮ้ยนี่ตัวตลกแล้วก็เย้เอฟยาโซ All right, guys. We've got การไลฟ์ส K2 ตรีม meter over here in this window. แซ่บไม่ใช่ตัวตลก Everything's set up. เคส2มิเตอร์เยเคชื่ออุปกรณ์นี่ก็มา เฮ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ And เมื่อ in กี้ได้หมดอะไร here, เฮ้ยหูดีจังวะ we got Josh on the โอ้ porch. มึงไอ้ด้านบนเมื่อกี้เหมือนกูเห็นคนเดิ Now น all three investigators can be seen on video at this time. Josh is on the porch, Tim is outside in the field, and John is strolling through the house. No one else is there with them, but John accidentally ข้างบน captures an มา unknown เห็นแล้ว fourth เห็นแล้วเห็น figure. ขา Someone or something walking on the landing up on the มัน second ไม่ใช่ผี floor. มันคือคน Now, แน่ John นอน didn't even notice this bizarre shape at the time. He only saw it later when he watched his footage back for editing. But that's not all. Because while Tim is outside in the field looking at the house from Tim farอยู่ away, ข้างนอก he too captures something on the second floor. จะบอกว่า3คนที่อยู่ข้างล่างหมดเลยนะ Breaking the Shell Now let's go in. Tim also sees a dark shape that appears to be wandering the second floor. Josh, who's outside on the porch, eventually decides to go back inside after hearing some strange noises. And he also captures, well, just watch closely. There's none out here. Tim's out there. คิมอยู่นี่ There's nobody out here except for Tim. He's down at the end of the yard. There's nobody out there, man. No. Except for Tim out there. Where's he at? He's out the corner of the yard. Oh yeah, I saw his light out there a while ago. Did you see it? At the top of the staircase in a room to the left, again something dark appears to be watching and then slowly ducks out of sight. With 3 separate and distinct captures of a shadow figure and all 3 investigators accounted for on camera, could it be that the historic Kelly house is haunted? As always, I leave that up to you to decide. You can watch all 3 investigations on the YouTube channels Exploration Unknown, Breaking the คลิป Shell, เขามันจะดีอย่างห and นึงถ้า Southern เราคิดว่า Afterlife. มันคืออะไรกันแน่ ก็เหมือนกับหลอนก่อนนอนนะเนาะ ตะลุยเบื้องหลังช้อปปี้11 สิงหา Night at the Museum. โอ้โหชื่อนี้ ใครไม่เคยดูหนัง The Night at Museum นี่พลาดไม่ได้ชื่อเนี้ย Nate Ratterman and his wife Kaylee own and manage what has been voted one of the most haunted museums in the world. The Museum of Shadows located in Omaha, เอ Nebraska. ฟยาโซ นะแดนบัสกาถาม The spooky museum showcases over 3,000 allegedly haunted artifacts, including a few very creepy dolls with even creepier stories. One of these artifacts is a doll named Ada,
The story goes that when a family moved into an old house, they found Ada in the attic. Creeped out by the doll, they threw it away immediately. But 2 years later, Ada came back. The family found the doll right back in the attic where they had originally found her 2 years earlier. Now completely freaked out, the mother of the household took the doll and threw it in the trash again. Only hours later, and the woman found the doll halfway up the driveway, almost as if Ada was slowly crawling her way back home. The doll was then obtained by the Museum of Shadows. Ada is kept in a glass box to keep her from escaping. Over the last 5 years, Ada has been witnessed and recorded seemingly trying to get away again. This is some of the creepy footage that has been collected. มันเหมือนด่าเด็ก ถามว่าไม่อะไรอ่ะก็ปกติดี มันอยู่ในกล่องกระจกแล้วมันขยับอยู่นะ อ๋อขยับ แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ผีขยับมั้งเพราะมันอยู่ใน มันแต่มันขยับสมูทมากเลยอ่ะ On multiple occasions, Ada has been captured moving by herself. These are just a few. And as if that wasn't creepy enough, Ada has a few friends in the museum who seem to join in on the fun. เอ้ยมีเพื่อนไอ้เหี้ยดีนะพี่เฮ้ยเมื่อเที่ยวไอ้นี่ไม่เฟกอะไอ้นี่มันเก้าอี้ไม้ด้วยนะประเด็นก็เฮ้ยเก้าอี้ไม้จะติดเอ็นก็ได้ตามเงาไปเฮ้ย what ย้อนกลับไปใหม่แม่งงงว่ะผีบอกก็คือจะนั่งมันดูเฮี้ยนจังวะ Ada and the other dolls have become incredibly popular attractions at the museum, with many visitors claiming to have seen them move with their own eyes. But the dolls aren't the only things that move around in the middle of the night. Sometimes when the sun goes down, it's almost as if the museum comes to life. แต่ก็ชอบสืบสวนว่าทำไมผีมันเลยชอบมาอย่างนี้นะไม่คือก็น่าคิดดีนะทำไมผีถึงมาอย่างนี้ใช่ไหมคือด้วยความที่มันไม่มีมวลหรือเปล่ามันต้องใช้แบบการกดทับของหลายๆมวลเพื่อขยับหรือเปล่าก็คลิกอยู่อะโอ้โหใส่เกียรติอันนั้นวิวแชร์ป่ะน่าจะวิวแชร์ได้ทรงนี้มันน่าเกลียดอยู่นะแต่กูชอบมากเข้าใจเลยคนเราเกิดมาของเล่นมันไม่เหมือนกันเฮ้ยมึงกูนึกถึงอะไรไหมนึกถึงอะไร How to Basic ไอ้ยังคลิป How to Basic ที่มันเป็นตุ๊กตาเด็กอะไอ้เหี้ยเป็นแบบภาพตอนมันเข้ามาเลย But the strange activity is not limited to just the night. ไม่มีลิมิตด้วย Sometimes it happens right in the middle of the day. คือของไทยอ่ะมันเน้นเขาเรียกว่าไงนะมันเห็นตัวอะไรบ้างอ่ะไอ้คนข้างอ่ะมันไม่รู้สุดไอ้คนข้างๆมันรู้โอ้ยเหี้ยไอ้ข้างมันเป็นผู้ชายด้วยนะนั่งดูของอยู่เนี่ยไม่ผู้หญิงนะไอ้บางครั้งอ่ะมีสงสัยจริงๆเลยมันจะมีบนโลกนี้บอกว่าที่แบบผีหน้าสีอ่ะขนาดตอนเช้ายัง So in 5 years of recorded footage and countless real eyewitness reports, could it be that the Museum of Shadows is haunted by the thousands of cursed artifacts kept within its walls? And would you go to a haunted museum? Tell me what you think. To watch much more of their paranormal evidence, head over to the YouTube channel, Museum of Shadows. Thanks so much for watching. If you listen to absolutely สาบแช่งเยอะเหลือเกินนะสมัยก่อนเนี่ยใช่เขาชอบสมัยก่อนความเชื่อทางธุรกิจหรือพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติก็คือคิดสภาพดูเราไม่สะในสมัยที่แบบกฎหมายมันเริ่มบูขึ้นมาการที่มึงจะเอาปืนมายิงใครโดยตรงมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมก็แบบอยากดูคลิปไหนไหมเอาชื่อคลิปไหนโดนใจคุณก็เลือกคลิปนั้นแหละโอเคไหนเอาไอ้ผีเด็กที่ไอ้ผีเด็กอะเนี่ยไม่ไอ้ผีเด็กเบบีอะที่อยู่ข้างสปุกดิสแกรี่อะนั่นแหละโคสเตอร์แอปนี่กำลังไลฟ์สตรีมพอดีนะโอ้ไลฟ์สตรีมเลยเหรอเพราะไม่มีใครทำแนวนี้ไงแทบจะเกือบ2 คน 3 คนได้ที่ดูอะwho prefers to keep his identity
กูไม่รู้ว่ามึงไลฟ์อยู่ขอโทษ ไม่เป็นไรเราก็ดูด้วยกันเลย ก็เลยอยากไงไม่รู้ Often ไง ghosts caught on camera. Mistaken identity. ความผิดพ The ลาด next few videos were uploaded to TikTok by a widower from Tennessee who prefers to keep his identity anonymous. He says that he's experienced some odd things in his house over the last 11 years. But recently the activity has become much more extreme. He sets up security cameras to capture the bizarre incidents. And he says that he believes that the spirit might be the ghost of his beloved deceased wife coming back to visit him. So early one morning before heading out to work, the man walks into the kitchen to discover this. Well, as you can see, it's morning, guys. This is just a quick update because I got to get to work. But when I got up this morning to get my coffee, I walked into the kitchen and saw this. So I guess you guys are right that activity seems to be picking up because I've been, doing renovations. I replaced all this stuff, this dishwasher, this stove, the oven hood there. But this morning when I came into the kitchen, I noticed the cabinet was open. And then I noticed this chair. So I checked the Ring video and it definitely freaked me out. Soมึงไม่ใช่เบาอันนี้คือไม่ใช่เบาๆเลยในเก้าอี้มันหนัก แรงเนาะสงสัยเมียเล่นแรงไปหน่อยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือประเด็นคือจุดประสงค์ของนางคืออะไรอ่ะก็ไม่รู้เฟกอะเนี่ยเฟกเป็นเงามันเฟกกันแต่ไอเงาอะคือเงาอาจจะเฟกก็ได้เว้ยแต่ว่าคือ When he reviews his ring cam footage, it shows a chair sliding all around the kitchen on its own. And then a pale white figure seems to appear from nowhere and violently tosses the chair to the floor. But things are about to take an even more terrifying turn because one day the man starts to hear something walking up and down his hallway. He goes to investigate, and what happens next chills him to his core. Hey everyone, remember how I said I didn't know how I'd react if this thing started touching? It started walking towards me. เดินมาตรงหน้ารู้สึกว่ามีมืออยู่ข้างหลังแต่ออมไมแบ็กนี่มันหมายถึงแบบมารูปหลังหรือเปล่าใช่เป็นไปได้เพราะความเชื่อ But when I heard it walking away from me, I finally felt like I could move, and I ran. The whispering. กำลังร้องไห้วิสปริงนี่รู้เลย whispering นี่คำควรไปใช่คำควร voice.มันไม่มีเสียงมันไม่ได้มีเสียงเดียวมีผู้คนหลายคนหมายว่าเขาติดอยู่ลุงเจอหนักแน่ Hey guys หลายวันต่อมา Hall Walker is back Hall Walker back ซะด้วยเรียกว่าทางเราแต่หน้าลุงโดดนอนไม่สงสารอ่ะได้ยินป่ะพัก sounds like it's down at the end of the hallway ทางตันทางเดินตันแต่ดูทรงทางเดินไม่น่าให้ทำนะทรงเนี้ยบ้านเราไม่ทำทรงนี้ได้นอนอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ ได้ยินเป็นเสียงเอง ไม่ได้ยินเองตรงคำว่าเอ็มมีอ่ะ เป็นเสียงน่าเสียงผู้หญิงอะไร That was somebody right behind me. It felt like their face was right here. Like they were really tall. สูงพอนี่ก็แปลว่าสูง The man weeps uncontrollably as he explains that he felt a hand on his back and heard multiple voices that seemed to be begging him for help. บอกว่าทอแสดงว่าใหญ่กว่าเขาอีกฟุตหนึ่งเลยเหรอผู้ชายเสียงเนี้ย The man no longer believes that the presence haunting his home is the spirit of his deceased wife. He now believes that it might be multiple spirits, or perhaps even something more sinister. But what do you think is going on here? Let me know your thoughts down in the comments. What's wrong with this picture? This next spooky video was posted to Reddit by a mysterious account that has since disappeared. The Reddit user claimed that a friend took a very odd iPhone live photo of their family. Now, for those who don't know, an iPhone live photo records 1.5 seconds of video before and after a picture is taken. So the photographer says that everyone in this picture was accounted for, except for one disturbing extra. โหนี่รูปเก่า เสือสมิงเป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อเกี่ยวกับของชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง ฮะ ก็สังเกต เหี้ย As the photo is taken, a bizarre white figure on all fours appears out of nowhere and crawls out of sight. Strangely enough, whatever this is was not there in the photo and just seems to appear out of thin air. According to the Reddit post, the person who recorded the live photo has no idea who or what this could be. So, what do you think this is? Really haunted. For the last 3 years, Lee from the Paranormal YouTube channel Really Haunted has been documenting terrifying paranormal activity that he and his wife have been experiencing inside their home in England. The supernatural events have become increasingly more extreme and violent throughout the years, and Lee says that he is desperate to find a solution to his paranormal problem. Hi guys, so over the last few nights it's been absolutely crazy in the house. I don't remember the last time I had a good night's sleep lately, if I'm being honest. เฮ้ยอะไรอ่ะ เงาดำค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เงา Now Lee keeps static cameras set up in his bedroom and living room that constantly record. Late one night, he and his wife Stacy are sleeping peacefully in bed when the static camera catches something truly unnerving. แต่หมามันสัมผัสได้อะแบ่งจากที่ไหนในบ้าน เสียงบ้านแต่เนี่ยสักสิ่งในบ้านอะไรใต้เตียงอ่ะ เสียไปจากห้องรับแขก ไม่ห้องนั่งเล่นโอเค เพราะว่าห้องรับแขกมันต้องอย่าง เสียงอยู่ในชั้น2ที่คนนอนอยู่พอดี กลัวเริ่มร้องฮะ ของลอย แหน่ ใช่ของมันลอยเฉย ไม่เห็นว่าอะไรมันลอยวะ มันดูเหมือนของลอยหรือโคมไฟหวา ก็เหมือนโคมไฟอ่ะ ไม่ใช่โอเคของลอย มันคือเหมือนผ้าหรือฝาทุกอย่างอ่ะ หมาเริ่มไม่ถูกใจสิ่งนี้ POV กูเป็นหมาที่อยู่ในบ้านผีที่อยู่ในบ้านที่มีผีสิงแต่เจ้าของกูไม่ยอมย้ายออกเรื่องคุณต้องมานั่งเห็นผีสภาพเดลี่อยู่ทุกวันโดยที่ไม่สามารถบอกว่ามันมีอะไรในบ้านผมไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ป่าไผ่เต็มไปหมดกลัว คื
คือหมายอมหลับยาก These poor little dogs grow increasingly upset as they hear loud bangs coming from somewhere in the house. Then a small teddy bear appears to be lifted up into the air by some sort of odd smoke-like entity. Lee decides to change up his recording equipment and adds an SLS Connect camera to the mix to see what it might capture. Late one night when Lee is alone and fast asleep in bed, this happens. ออกมามันมากกว่าผีแล้วอะ โอ้ what the fuck ในความเชื่อฝรั่งเขาจะคิดว่ามันคือดีมอนหรือชาโดว์หรือพวกแฟนทอมเนี่ยแม่งน่ากลัวนะ กูเดินรอบเตียงแล้วอยากจะเล่นให้มันโจ๊กขับนะแต่ว่ามันผิดจังหวะมากๆเลยกู โอ้โหอุปกรณ์สมัยนี้ตรวจจับอะไรก็จะฆ่าให้ทุกคน ไม่อันนี้มันเหมือนอันนี้มันไม่ใช่เครื่องมือเปล่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมสมัยก่อนเฉยมันเป็นของชาว Xbox อะ เพราะขนาดชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนี้ไม่กล้าแม้แต่จะเช็คเข้ามาเล แต่ ย แบบนี้ก็น่ากลัวนะ คือจับอะไรมาไม่รู้ อันนี้ก็คือตัวเจ้าของแต่อันนี่ใครวะ อันนี้มันคืออะไร คือ อัน ถ้า โด มันเป็นเงายิกๆอยู่ที่เดินมาแล้วก็ไม่พอคิดว่ามันเป็นอะไรบั๊กหรือเปล่าแต่อันนี้มันเดินแบบมันเป็นลักษณะเหมือนการเดินเลยอ่ะ เหมือนมันมาดูอ่ะโอ้สีแดงคนละคนแล้ว ถ้าไปเป็นคนละคนนะแล้วมันจะรู้มันอาจจะเป็นตัวเดิมก็ได้แค่เปลี่ยนสีแค่เซ็นเซอร์สีใหม่เอาแล้วมึงขึ้นเตียงเลย โอ้ขึ้นเตียงว่ะไม่รู้ว่าจะขึ้นโอ้มันขึ้นจริงว่ะ โอ้ยมันขึ้นหัวเตียง ไอ้แย่ผีมึงได้เหรอใจแม่งทำว่ะ โอ้โหเอาจริงๆนะ อุ้ยยัดเท่หน้าแฟนทอมไปแหละอันเนี้ย เฮ้ยมันนั่งว่ะแล้วมึงไปจ้องตูดเขาทำไม ลักษณะเนี้ยแฟนทอมแน่นอน เอาแล้วแบบกูหนีแล้วมึง เพราะลุงจะจำได้ว่าถ้าเป็นแฟนทอมมันจะมีควันขึ้นออกมานิดนึง แต่นี่สงสัยนะคือ มันจะไม่ง่ายก่อนหรอเขาจะปีนหัวเตียงเพื่อไปคว่ำโต๊ะทำไมเขาไม่เดินอ้อมไปฝั่งนู้นคว่ำวะ The SLS camera picks up a figure walking around Lee's bedroom, and it seems to have a strange interest in Lee's bedside table. The figure then climbs onto the bed. Next, it seems to creepily lean right over Lee to violently knock over the bedside table. Later, a static camera in the living room records something absolutely กู terrifying. ไม่นอนกูจะเอาไปไปขึ้นไปเตียนเขาจะเอากระบองมาฟาดนะ เอาอะกล้องไหมวะ ต้องกระพริบเหรอ ใช่ผีเริ่มรู้ว่าแม่งมีกล้อง Did you see it? As the light flickers on and off for just a fraction of a second, a very tall, dark figure can be seen standing in ว่าแล้ว Lee's แฟน living ทอมจริง room. ด้วย Lee says that this footage is the creepiest thing he's ever recorded in his home, and it has left him คือ terrified. ถ้าผีมันอยู่จริงนะว่า What do you think is going on here? Is Lee's home, quote, really haunted? You can watch many more scary videos of Lee's paranormal encounters over on his YouTube channel, Really Haunted. Before we move on to the next video, if you see anything that you think should be included in the top 5, contact us at nukestop5@gmail.com. Watch your back. This next video was sent directly to me by Nuke's Top 5 viewer Elias, who lives in Brazil. Elias says that he usually records videos while playing the piano just to help him memorize the chords that he's learned. But this time, he accidentally records something very creepy. มีอุบัติเหตุไม่คาดหมายได้เมนูผิดวิธีเลย เฮ้ยเหี้ย เห็นเงาตามไม่ทันทุกคนล่าไปที่เก่าโอ้โหกระจก เฮ้ยไม่ใช่กระจก Elias is terrified when he sees a dark silhouette standing behind him in the reflection of his TV. He quickly turns around. ระวังข้างหลัง There's nothing there. So could Elias have recorded a paranormal entity on camera? As always, I leave it up to you to decide. Lost. Paranormal investigation team Ochai, Uchida, Nagao, and cameraman Minaguchi from the YouTube channel Zozozo traveled to the allegedly haunted Shinshu Kanko. โอ้โห Legendary Hotel ก็มาว่ะ
Hotel in Nagano, Japan. The ominous sprawling hotel was built in 1951 and now resembles a creepy maze-like structure after repeated expansions and renovations for over 46 years. ใช่โรงแรมญี่ปุ่น The hotel eventually declared bankruptcy in ไม่ล้าง 1990. หรือไม่ล้าง แบงคอกเศรษฐกิจล้มละลายปี1917 แบงค์คาร์ and ซี่ was นี่ left คือแบงค์คา abandoned. ร์ซี่นี่คือล้มละลาย And ใช่ไหม now here's where things get weird. Because not one, but 3 different demolition companies have attempted to tear down the Shinshu Kanko Hotel. All of them failed, โอ้ went โห bankrupt, สภาพโรงแรมเหมือนเรียวกัง ถ้าเอาไป and บัญ were ชา forced to เสียว stop. หน้าดู Creepiest of all, the managing director of one of those companies just disappeared completely. หนึ่งใน Another demolition manager claimed that he was คอมพา pushed นีบ down ริษัทไง บริษัททำลายเนี่ย a staircase by some invisible force. Workers on the demolition teams found the experience unnerving. They would complain of hearing the unexplained creepy laughter of women throughout the hotel's winding halls. Many believe that the maze-like construction of the hotel is the reason why spirits have become lost and trapped in an ไอ้ eternal โรงแรม search เนี่ยมันเหมือน for the way back มันเหมือน out. เขาวงกตได้นะ While the Zozozo team explores the large hotel, they begin to hear disturbing sounds โรงแรม coming เขาวง from กต somewhere มันเรียกว่าเม nearby. สอะไรนะ อ๋อมาซี่ เฮ้ยแต่อันตรายนะโรงแรมนี้กว้างไม่ใช่เล่นอยู่เหมือนกัน เรื่องของไทยมีไหม ถ้าของไทยโอเคโอ้ก็ไม่ต่างกันเลยเขาวงกตยิ่งกว่าอีกแต่แค่ว่าบ้านเรามันจะเห็นง่ายหน่อยเพราะมันไม่ได้ลงขนาดนั้นนะ คือเข้าใจปะตะ 待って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 ฮะ เหี้ยเสียงเด็กทารกกูไม่ชอบว่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเด็กๆแล้วไหนวะ やばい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 なんかもう เฮ้ยอาจจะเป็นลูกคนจรจัดก็ได้นะ รู้ว่าคิดแบบนั้นนะ 俺ら以外いんのかな เพราะว่าสถานที่พวกนี้มันเป็นที่คนจรจัดแต่ถ้ามันเป็นที่ที่มีคนอยู่มันเรื่องนึงไง その肝試しに来てる地元 ถ้าเป็นคนอยู่คนนี้ก็ไม่แปลกเหมือนเดิมเลยเพราะว่าได้เป็นเสียงเด็กอ่ะ 感じの音だよね มันก็ต้องได้ยินมันก็ต้องมีเสียงเด็กร้องอยู่แล้วอ่ะ 足音だったりなんかどかしたり普通に誰かとバッティングしてる可能性はあるんでバッティングだったらまだいいけど The team hears the sound of footsteps and something that sounds almost like the crying of a child. They wonder if they might not be alone in the building, but they continue to explore. That's when they spot something terrifying. の建物の構造ですよこれ อะไรอ่ะ เสียงจากข้างหลังเท้า そこなんですか โอ้โหทางเดิน โอ้โหไอ้เหี้ย じゃないか ไอ้เหี้ยอะไรปลายทางวะน่ะ 見えないですか一番この突き当たりの扉みたいな穴開いてますよね穴っていうか นี่รูใหญ่ あそこ人立ってないですか อ๋อดู もらえます คือตอนแรกอ่ะที่เห็นอ่ะคือจะเห็นไปเลยว่าเห็นเป็นเหมือนหัวคนยื่นออกมา ก็ไม่ละต้องมองมันจะพูดอยู่ จริงนะคือสำหรับผมมันเป็นคนที่เราขี้กลัวมาก สงสัยต้องไปอยู่ข้างหลังว่าต้าล่าท้าผีเนี่ย ไม่คือสำหรับผมไม่ต้องใส่ชุดอ่ะกูต้องถือสยามมิสโมเซอร์ก็ไปแบบอย่าเข้ามาถ้ามึง すいませんびっくりともしないですよ見えますよね見えますね見えますよね気づくと僕は確かに見えるん อ๋อ です เห็นแล้วขาว ไหนอ๋อไอ้เหี้ยเป็นขาวๆมันดูเหมือนใส่เสื้อมันนะ ๆใช่ ใช่ว่ามันเป็นเสื้อ動かないもん動かないもんじゃ危ないこれが本当に危ないからพี่มด ว่า จับปืนแล้วมันใส่เข้าไป それがやっぱりそうにしか見えないんだもんめちゃくちゃ古い อ๋อไอ้ขาวๆหลังไอ้ดำๆนะ ใช่ มันเหมือนเสื้อนะเหมือนเสื้อชุดนอนแม่ผมเลยมันเป็นเสื้อที่แบบมันดูมันอ่ะมันเหมือนชุดนอนอ่ะ ว่า 止まらないんですよ ฮะ โอ้โหข้างนอกแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย マ นะ ジで本当にマジで ดาสเกตตี้ 外完全 ไม่ に แต่ดูวิวดิ ほら建物終わってる เฮ้ยแต่เขาสวย มันเป็นที่ที่มีคนอยู่นี่หว่า 下崖じゃん The Zozozo team sees someone standing in a doorway at the end of a hall and start to freak out.
When the dark คลิป footage ที่ is แบบว่า enhanced, it becomes clear that there is แบบว่า indeed an โอ้คือ odd แบบมัน figure เริ่มจะแปล just กเริ่ม standing จะ there, อ seeming ย่างแต่ to ถ้ายูอาร์ stare ไม่มีเอา right at จะ them เริ่มทำให้ฉันกลัวหรือ as อย่าง they เงี้ย move close. ส่วนไอ้เขาว่าอะไรนะพวกฟิปนี่เป็นแบบผาเลยนะ Closer to ตรง investigate, นั้นมันคือ the ผา figure นะ now seems to ใช่ have ชิล disappeared ก็คือผ่า into ผ่า thin ที่มันเดิน air. ลงไป โอ้เนี่ย But โอ้โหชุดนี่คุ้นเลย that's not all, because the most disturbing encounter of the night is something แต่ that คุณ เขา จะ เรียก พั ว่า ด ชุดอะไรนะ did not ดำ even ๆแล้วก็ notice. ของแล้วสีขาว At one point, the team splits up to explore different ถ้าพูด parts ถึง of the ชุดที่ building. ลุงดูอะมันเหมือน Uchida and ชุดไอ้ Nagao นี่ are อะ alone แต่ and ว่า making their way towards the rooftop when นึ they กถึงชุด capture จักรพรรดิ something จักรพรรดิจักรพรรดิที่เป็น absolutely ชุดดำ terrifying. ๆอ่ะ ลุงนึกถึงโชว์กีไตนะตรงนั้นน่ะ去年2018年の秋頃2008じゃあ6月か6月に始まって去年の2018年の秋頃それがピタッちょっと待っちゃったฮ่าเห็นคน ด้านไหน ちょっと待っちゃった เนี่ย 去年のลองหันทางเนี้ย 2018年の秋頃それがピタッちょっと待っちゃったんだ อ๋อ นั่นคือคนนะครับ ไม่ใช่ผีแน่นอน เพราะมันชัดเกินไป Did you see it? Uchida and Nagao are completely unaware as they walk right past someone standing in one of the hotel rooms. The creepy stranger is facing the wall, seemingly unconcerned as the two investigators pass. The Zozozo team never even noticed this person while filming. The figure was pointed out in YouTube comments. The Zozozo team has no idea who this is. They believe that it could just possibly be one of the spirits trapped in the old hotel. But what do แต่ you ไอ้ think คนที่ these อยู่มัน eerie ดู apparitions ดำมืด could มัน be? ดูชุดไม่เหมือน Let me know down เมื่อกี้ below. นี่นะ Exploration อันนั้น gone ภาพแปล wrong. หรือเปล่า การสรุป 26-year-old Magnus Rizmir has always had an interest in hiking, and his YouTube channel is dedicated to his explorations of the beautiful countryside of Norway. โอ้โห นอร์ Almost เวย์ all ด้ of วย his videos show him hiking, canoeing, or camping, except for one. There is one very bizarre video that Magnus claims was sent to him by a friend. ถูกส่งโดยเพื่อน แล้วมาพี่แกโอ้โห แต่บ้านนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อยู่นอร์เวย์นะ ใช่นอร์เวย์ก็สวยดีเลย ปลอม โอ้โห พูดคำแรกก็ปลอมมาเลยเว้ยพี่แกคงคิดว่าบ้านนี้มีคนอยู่ ขอมันเป็นมารยาทหรือเปล่า โอ้โห แล้วไปฉายไอ้เหี้ย ไฟฉายเดี๋ยวพี่ ถ้าจะขนาดนี้นะ แต่บ้านทรง อ้าว อ๋อ เปิดไฟได้ บ้านเพื่อนแน่ๆแต่ทำไมเขาไม่ล็อกประตูก็คือสงสัย เขาออกไปนอกบ้านหรือเปล่าแบบแป๊บนึงเป็นฉากปืนอย่างเงี้ย เขาว่างั้นนอร์เวย์นี่เขาต้องเคาะประตูเข้าบ้านก่อนนะถ้าแม่งเข้ามาในบ้านพี่แก ไม่ที่ผมอันนี้ผมขอนำเสนอนะคือมันอาจจะแบบนี้ก็ได้ คืออันเนี้ยอาจจะเป็นแผนของเขาซึ่งการเคาะประตูเนี่ยคือการส่งเสริมว่ามึงเริ่มแผนได้แล้วนะ ระวังนะโอ้ย โอ้ยเหี้ย ตกใจเหมือนกันเลยเหี้ยเห็นหน้า Magnus's friend is out hiking in the middle of nowhere and discovers an old abandoned house. He decides to investigate inside, but regrets his decision almost immediately as something or someone scares the living out of him. Now, whether this video is paranormal, a prank, or maybe even just a very unlucky encounter with a แต่หน้าตา squatter, ทรงไวกิ้งนะ we'll never know. But what do you think? Real? หน้าตาทรงไว Or กิ้ง is it มาก all just ยังไงอะ คือถ้าปัจจุบันเขาไม่มีผมขาวอะไรอย่างนี้นะ elaborate hoax? อันนั้นเขาไม่มีการหรือว่าแค่เขายิ้มเฉย เนี่ยถ้าเจออย่างนี้ก็ฟิกเอาเป็นเหมือนกัน The road less traveled. แต่อันนี้ TikTok มัน user Rifki ดู from เป็นยาง Bengkulu, ๆนะ Indonesia says that he was returning from a quick trip to pick up some items at the from Bengkulu, Indonesia says that he was returning from a quick trip to pick up some items at the local convenience store. But on his way back home, he has a terrifying encounter
Oke guys, gue baru dari Indomaret dan จำได้ในคลิปนี้ gue abis belanja di Indomaret dan sekarang waktu mau balik ke kosan di ujung itu kayak ada orang tuh apa gue nggak tahu ya guys dan นี่ไงผู้ห ini ญิง cuma อยู่ตร jalan งหน้า satu-satunya untuk ke kos gue gitu. โอ้ยพวกผู้หญิงเสื้อดำนี่ Oke ไม่ kita เฟกก็ deketin ตาย aja เนี่ ya. ย แต่ลุง Pelan-pelan. มองดูเหมือนว่าคนบ้ามากกว่า ผีไอ้ถ้าผีน่ากลัวจริงๆมึงต้องมาไม่เห็นตัวสิวะ Gue nggak tahu ini orang อันนี้ atau พี่แกน่าจะเจ enggak. อคนบ้านะแต่อันนี้คนลุกอยู่ได้เจอคนบ้านะ อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะ เออ เริ่มกลัวแล้ว หัวเราะแบบเนอร์เวทข้ามใช่ไหม Seems to จัดไป but we figure it certain. เนี่ยคือ Paranormal investigators Casey and Colton from the popular ghost hunting channel Mindseed TV traveled to Colorado to spend the night in a โอ้ house โห that คา is โลราโด isolated. แต่ไม่ใช่ญาติกับนักฟุตบอลนะ แต่จริงๆนะถ้าพูดถึงเรื่องผีอ่ะมีเรื่องผีนี่เข้ามาในหัว In เป็ the นเรื่อง middle ราว of the แต่เนี่ย dark, ประวัติศาสตร์ snow-covered ไหนเขาบอกว่า woods, เป็นรถไฟ the ข house's บวน owner รถไฟ Sarah ผี says that ติด when คอน she's in bed at night, Oh, she okay. often hears the creepy sounds of children playing outside her window, even though the temperatures are below freezing and there are no neighbors anywhere nearby. ถ้าคนละ Well, Sarah found out that a boy who had previously lived in the house fell through the ice in the creek right behind their home and drowned. อ้าวจม Casey and Colton are invited to spend the night at the house to investigate. As they explore the home, they immediately find something very strange. Hey. This looks like dog. Like dog nose, you know, it drips down. มันจมูกหนักหมา You know what I'm talking about? Like when a dog like sticks their nose constantly. But absolutely does not look like มันเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนหมาเหมือนประตูหน้าบ้าน Next, the guys decide to venture out into the snowy night to explore the creek behind the house. And things just get weirder. เฮ้ยแบบนี้ก็สวยดีนะถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยสวยเหมือนกัน Real quick. แต่ตอนกลางคืนนี่ต้องระวัง Whoa. Do these look แม่ like งน้ำ adult แข็งไม่ได้ช่วย footprints พ or? ยุงอ่ะ No. Those look like kids, right? รอยเท้า อ๋อรอยเท้าเขาบอก When we รอยเท้า approached เด็ the ก bridge, we looked down, and there was these single file, like สิงคโปร์ small footprints, definitely smaller than ours. Here, wait, check เล็ก this กว่า out. เขาอีก Hold on. I just want to do this for the viewer's sake. Here, look. This is the size of one of my footprints. That's an adult footprint. เท้าใหญ่มาก Those are tiny, huh? Yeah. Small child shoes, something just like sprinted across the bridge. Just the impression of the foot. Look at them, like they ran across it. Hey, there's no more footprints. Huh? There's no more footprints. They stopped. มันอยู่ They didn't even get all the way. They got like right here. เหมือนเด็กกำลังจะบอกอะไรอยู่หรือเปล่า อ๋อไอ้นี่หรือเปล่าก็คือมาอยู่ตรงกลางสะพานเด็กจมน้ำมันตกจากสะพานแล้วจมน้ำอย่างเงี้ย น่าจะแนวนั้น And แบบโถแบบ there's none around. สะดุดอุ้ยลื่นแล้วก็โกบุ๋ง That's wild. That's true. That is. The Mindseed TV team find what appears to be a child's fingerprints on the house's window and small footprints outside in the snow. They try to make contact with the spirit that might be haunting the home, but they don't really have ไอ้ much อุป luck. กรณ์ผีตำนาน So they decide to just set up a static camera and head to bed for the night. ใจได้นะ But พี่แกไปนอนเนี่ย just like the homeowner Sarah had told them, they hear something strange from outside their bedroom window. Yeah. ได้ชัดเลย ก็เหมือนกันแบบโอ้โหอะไรสักอย่างอะ Sounds like a song. ไม่ใช่เด็กแค่หนักแน่นเกินอันเนี้ย That's weird, dude. We should get the flashlight. That's weird. The guys hear a strange sing-song voice coming from outside and decide to head out to investigate. But just as they start to put on their warmer clothing, Casey catches a glimpse of something through the downstairs window. การที่เด็กออกไปข้างนอกเจอเด็กต้องได้ยินเสียงเพลง Hey, cut the light. I swear I saw something move outside
And when I asked Colton to turn off the lights, I was not prepared for what we both saw. Hey, cut the light. คุณโลมาได้ยินอยู่ไหม Dude, I swear to God, I just saw something. แค่ต้องแค่พยายาม Something. What is that? มึง You ไป see that right there? น่าจะรูปร่างเหมือนเด็กนะ Oh, bro, it's เด็ก moving. It's moving. What the is that? Oh, dude. What the? มันจะล่ออะ I ดู can't. ทรงนะ I thought that was a ล่อแล้วผลักลงอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ It like disappeared. Dude, I'm feeling all types of weird right now, dude. รอยเท้าไง So the guys have seen fingerprints and footprints, heard childlike singing, and creepiest of all, they now see a small shadowy figure that seems to just be watching them from the bridge across the frozen creek. อ๋อ Now it should be noted the temperature was freezing that People night. are- The But snow they all make the was law thick on the hide out. ground, and there were even warning signs of hungry bears in the เพราะว่า area. มันเขาแค่ดูเฉย So it seems highly unlikely that anyone would be standing all alone in ถ้า the เขา dark เป็น on เจ้าของ that บ้านเขา little คงคิดแหละ bridge. ใครมาอยู่ในบ้าน But as always, let me know what you think down in the comments. เข้าไป You can ใน watch ป่า this เลย entire ไม่ได้หายไปหรอก investigation ไม่ and เข้า many ป่า more over on the YouTube channel, Mindseed TV. เข้าไปแล้วด้วย What is that? Do you see that right there? แต่มันดูชัดเกินไปเปล่าวะ Oh, เพราะ bro, ว่า it's moving. น่าจะ It's คน moving. น่าจะคนนะ What the is that? Oh, dude. What the bro? แต่พี่ I แก can't. I thought that was a shadow, bro. It like disappeared. Story time. Laura that's from all the they YouTube had, channel yeah. Laura's Kitchen regularly Ah, they're uploads got fun mad, videos sharing yeah. her tasty recipes คือจะ and ไป love หา for เพื่อนที่สายที่เรียนอยู่ห้องเดียวกันกัน ได้ cooking. One night she decides to go live on YouTube along with her son Max. While telling a story about her son, something happens that shocks them and love for cooking. One night she decides to go live on YouTube along with her son Max. While telling a story about her son, something happens that shocks them both. So we bought the dog these buttons, and they're programmed. That one says play, right? When he steps on it. So anyways, for a month, Oscar has been walking around the house saying to me, your mom is dead. And it really got me upset. It was getting me very emotional because she did pass away like 20 years ago. And I'm like, why are you doing that? Like, you know, for a solid month. And then finally he stopped getting a reaction out of me. So we were at the back door and the dog had to pee. And there's a button that says pee pee by the back door. And I'm like, wow, you know, it's been quiet. Oscar has not bothered me all day. This is great. I think he's finally over this, right? So I said to the dog, hit the button. You want to go pee pee? Hit the button. So he hits the button and it goes, your mom's dead. What the? What was that? So anyways, I hear in the back by the stairs, because the stairs are in the opposite direction, I hear So yeah, that's an evil story. Oh my god. Oh, Tracy saying hi. Oh. What else do we hear here? Is my house haunted? Is my house haunted? Why? What's up, Angie? Sorry, typing too fast to spell it right. I don't know. Sometimes I get a feeling there's something happening in my house, but I don't. Oh. No. Yeah, it's haunted. The dog wants to go for a walk. What did she see? I think I heard something in the background earlier, but I thought I heard something. Nothing's right. Sorry, typing too fast. That's strange. The cabinet behind you just opened and closed on its own. What? Is that what that was? The f is that? What was that? oh my Get the f out of here. What the hell?
Right as Laura is talking about her mother, a kitchen cabinet opens and closes very quickly on its own. Laura hears something but shrugs it off and continues to tell her story. Now remember that all of this happened live on YouTube. So in Laura's live YouTube comment feed, one of her worried viewers warns her about what just happened. Laura is confused and goes to inspect the cabinet. Then all hell breaks loose. A week later, and Laura's back on YouTube and reflects on what happened that night. That night, I didn't sleep a wink. Absolutely petrified. My husband came home. I didn't call him at work because I figured he would tell me I was being dramatic, and I didn't want to hear it. But anyways, small and short of it, the next morning, I went to the kitchen. I'm the first one up to get everything ready for the kids for school, and it felt normal. There was no bad feelings. It was completely peaceful. It doesn't feel like it was bad. And the more that I watched the video over, the more things kind of like, I don't know, I kind of feel like maybe it was my mom. It's just too coincidental because we were talking about my mom, we were telling the story, and as soon as I said that last line about my mom is when that started happening. And the weird thing is, if you look at all my videos since over a year and a half ago, if you notice in the kitchen, oh, you can't see it from that angle. Hold on. I keep my mom right here, and she sits underneath the cupboard that was opening up. So is it coincidence? Is it my mom? If it is, do I want to stage my house and tell her to leave? Because I don't feel weird. I don't feel creeped out or violated in my home. I feel nothing. So I'm not going to do that. So could this be the spirit of Laura's mother trying to make contact? Let me know. When Grandma comes to visit. TikTok user and proud mother Valley Yunker often records short videos of her 5-month-old baby girl around their house in California. One night, Valley's daughter is playing with her favorite toy when suddenly this happens. The toy appears to be yanked right out of the baby's hands by some invisible force. Now, some cynical viewers of the video claim that they could see a string attached to the toy, but Valley explains in another video that the toy has a cut tag on the back that just looks like a small white line. Valley also says that she's never had anything like this happen before, but she doesn't feel any negative presence in her home. She believes that this could be the spirit of her daughter's recently deceased great-grandma just visiting and watching over the baby. Thanks so much for watching. My upload schedule is all over the place these days, so please hit the subscribe button and the little notification bell so that you never miss an episode. You can check เอาวะ2 เรื่องสุดท้ายมันได้นะTexas Chicken แจ่วบองจะดิบ กับการที่ได้สิ่งที่เขาต้องการตลอดคือกินเนื้อของ Chicken Lady Sister แบบน้องสาวคนนั้นที่เราไปรับตัวให้เขาแล้วเขาก็หายตัวไปไปหาเจอน่าจะไปตามหา Japanese paranormal investigator Gachan from the YouTube channel Clip Store sets out to investigate a creepy old abandoned house in Nagasaki, Japan. The house is said to be extremely haunted. Locals claim that there is a sinister curse on the property after a family mysteriously passed away inside the home under absolutely horrible circumstances almost 15 years ago. As the home is fairly small, Gachan decides to go alone and brings only his camera. Once inside, things quickly get very creepy.
จนกระทั่งวันหนึ่งประตูที่ปิดเปิดออกอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยกลับบ้านทิ้งไวโอลินเอาไว้ข้างหลัง14年前かพิโอเทรคらこの状態ってลอยขึ้นเหนือต้นไม้ด้วยล็อกเก็ตที่ทำจากเศษเหล็กเขามีความคิดกว้างจากการที่ได้มองไปนอกกระจกที่เขามองออกจากล็อกเก็ตของเขามองเห็นดวงดาวพราวแสงด้วยความเร็วที่กำลังตกลง The barricade was set as a small prison for the 3 children. The oldest boy kept longing for a sick long but only to the wood and reset the house overflow with wise and much. บ้านคอตเทจที่เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวช้างเป็นสำหรับเด็ก3 คนก็คือแสดงว่าอยู่แล้วไม่มีความสุขแอบความเป็นอยู่เด็กคนที่โตที่สุดคนที่เราไปช่วยมายังคงฝันการที่จะเดินออกมาจากบ้านมาถึงป่าเห็นสีและคุณยายเห็นสีดงแดงรับเล่นเอสพิสักสตูดิโอเชี่ยเรารอดหรอเราได้จะมีอะไรแบบเรารอดว่ะเรารอด誰かいますかออกมาสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างมากここで寝泊まりとかしてるんであれば返事してもらってもいいですかすぐ出て行きますเอาเราไม่รอดเหรอนี่คือเราไม่รอดเหรอ The paranormal investigator believes he might not be alone inside the house and heads upstairs to investigate. เรานอนแล้วเราก็ซึมไปกับต้นไม้เหรอไม่ดิมันผมว่ามันไม่ได้บอกแบบนั้นนะมันยังไม่รู้ป่ะเราไม่น่ารู้ว่ามันรอดหรือไม่รอดป่ะมันไม่คิดต่อดูทรงแล้วอ่ะจุดจบชื่อว่า bliss ครับอาชีพแต่ว่าแบบนิรันดร์แบบว่าความสุขแบบโคตรจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเราไปเสิร์ชเอ็นดิ้งดับพิงดับโอเคถือว่าจบแล้วนะอันนี้ถือว่าผมเนี่ยจบแล้วนะครับดูรูทที่ผมเลือกเล่นนะครับจุดจบชื่อว่า bliss เนาะก็คือเรากลับบ้านมาเหมือนว่าเราจะเผาต้นไม้ออกมาได้แล้วก็กลับมานอนที่บ้านแล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า誰かいますよねไม่ค่อยเก็ตอยู่นะว่ามันรอดมาง่ายちょっと待ってหรือว่าไอ้คำว่ายや本当帰るんでごめんなさいบอกต่อท้ายว่าเราGaichan finds shattered glass and creepiest of all, a knife. Soon after, he hears the sound of a bell coming from somewhere inside the house. He searches every room, but he finds nothing and no one to explain the creepy sound. さすがにこのままでは帰れないので、さっきねちょっと物音が激しかったと思われる部屋いるんですけど、家中探してみたんですけど誰もいないんだよ。動物でもなさそうだしさ、でなんかさっき多分あれ仏壇の鐘の音だよね。ちょっと30分だけ検証して帰ろうと思います。Eventually, the ghost hunter has had enough of the creepy, unexplained noises and decides to just go home. As he makes his way down the old creepy stairs, he captures something absolutely horrifying. だとしたんだよ。マジで。もう嫌だ俺。ไอ้เหี้ยมันของกูเลยนี่หว่านะもうちょっとใช่เลยこれ以上はいられないです。帰ります。A pair of legs can be seen dropping from the ceiling at the top of the stairs right behind the ghost hunter. Gaichan leaves the abandoned house having no idea what he has just recorded until he reviews his footage at home. The horrifying sight of the creepy unexplained legs shocks him and his viewers. And now, Gaichan believes that the house is truly haunted. But either way, true or not, the footage is very disturbing. You can watch this entire investigation over on the YouTube channel, Clip Store. Like something from a nightmare. Christina, an avid watcher of the YouTube channel Paranormies, reached out to the two paranormal investigators about terrifying events she experienced while staying in room 313 at the Norwood Hotel in Winnipeg, Canada.
Christina says that back in 2008, she stayed at the hotel alone for 2 nights while attending a convention. Her first night in room 313 at around 2 a.m., Christina wakes up completely paralyzed. In absolute horror, she watches as a man with a sinister grin stares at her from the darkness, peeking around the corner leading to the bathroom. She passes out and then doesn't wake up until hours later, and she says she immediately vomited. Christina calls her boyfriend, who tries to calm her down and suggests that she was probably just experiencing a terrifying incident of sleep paralysis. But the next night isn't any better. Christina has a nightmare in which she sees a man on fire floating outside her window. She wakes up to her ringing phone. It's her boyfriend, and he is in near hysterics. He says that he had a very vivid dream that a man broke into her room and did horrible things to her. Christina immediately just gets up and leaves the hotel. The next morning, she returns to the room to grab her things, and she's shocked. The window is wide open and someone has rummaged through her suitcase. She calls her boyfriend, and he claims that he has no recollection of ever having called her the night before. Christina says that the experience is a complete mystery because the Norwood Hotel has no history of any reports of supernatural activity. The Paranormies team, Jordan and Johnny, head out to investigate room 313 at the Norwood Hotel to see if they can find evidence of anything paranormal. At first, the guys don't really capture much of anything, and they actually begin to wonder whether the story might have just been sleep paralysis after all. But then the team's equipment begins to act very strange, especially around Jordan. What do you think it's so far? Thinking that it could have just been a sleep paralysis episode. You know? It could have been wrong? It sounded like wrong. And it won't focus on you. Really? Now it is. When Johnny wonders aloud if Christina experienced sleep paralysis instead of something paranormal, the spirit box seems to answer wrong. And Johnny's camera suddenly won't focus on Jordan. When Johnny begins to use an SLS camera, he again experiences a very odd malfunction. It won't even pick you up. It won't pick me up? No. What if I go like this? No, it won't pick you up. Really? That's weird. It wouldn't. It's like, what the hell's going on? It wouldn't. It was blurring you out. Is there something around me right now that's interfering with the electronics? It won't pick Jordan up. The SLS camera does not register Jordan at all. Even creepier, the team has brought a motion-activated doll with them and placed it in the bathroom. It too now begins to malfunction. The doll won't go off. Jordan. What? Come look. The doll won't go off. We just changed batteries. Look at this. Wow. Usually she doesn't shut up. What? You walk in front of it. Okay, hold on. Stay there. Flip it around. I want to just keep this in one shot. See. What? There she goes. But she's not making She's not making any noise. That is weird. She's not saying anything. The motion-activated doll doesn't detect any of the motion that the two friends create in front of it. Then suddenly, without reason, it begins to work again. Jordan and Johnny sit down at the hotel beds. That's when they hear something truly bizarre. What is that noise? You hear it still? It's happening. Heavy? Yeah. You hear it still? I can still hear it from here. Yeah.
I'm not exactly sure where it's coming from. It almost sounds like เดินมาปุ๊บมันใส่กูเลยว่ะ yeah, like water. เห็นว่าไอ้ตอนรอบแรกมันไม่มีทางลงแล้วรอบนี้มีทางลงก็เลยลองมาดูทางลงเหมือนเป็นคุก Oh my god. โปเตโต้ใส่โต้เปิดยุอุ้ยเชี่ยค้างเลยเงี้ยขนาดไหนอะ Nobody. ค้างเลย The soft sound of tapping can be heard coming from somewhere inside the bathroom, but the two friends can't find the source. A loud sound can be heard from the main door, but they find no one outside in the hallway. Now, that's all very creepy, but did you see it? When Jordan gets up to investigate the tapping inside the bathroom, he walks past a mirror. Yet, he has no reflection, even though earlier and also later in the investigation, his reflection is very clear. Now everything that's happening seems to be centered around Jordan for some reason, almost as if something sinister has attached itself to him, as it did to Christina years earlier. Now perhaps it could all be explained as coincidental equipment failure and a very bizarre compression error, but what happens next is much harder to explain. As the two investigators lay down for the night, they set up a laser grid and turn on a motion-activated REM pod and K2 meter. They fall asleep and leave a camera recording throughout the night. At around 4:15 a.m., the REM pod and K2 meter both go off, waking the two guys. What happens next is downright chilling. A shadow figure can be seen obstructing the laser grid and appears to be slowly moving towards Jordan until it seems to be right on top of him. Could this be the haunting apparition of the man that Christina saw in room 313 years earlier? Whatever it is, the Paranormies team did not discover this terrifying figure until after they uploaded their investigation to YouTube. It was pointed out by viewers. So, is room 313 haunted? Let me know your thoughts down in the comments. You can watch this entire investigation and much more over on the YouTube channel, Paranormies. Weird World. Now the strangest thing about this next paranormal video might be the source, because this video was released by the actual mayor of the city of Armenia, Colombia, Jose Manuel Rios. So the security guard in this video says that he saw a male figure descend the stairs inside the mayor's office. He pursues the man, but the guy seems to vanish into thin air. The security guard can be seen on CCTV searching the area, but then things take a terrifying turn. พี่จ่าได้เลยครับครับแล้วก็เมื่อวานทำไมพี่กูเป็นในการเล่นหลายรอบกูทำไมพี่จีหัวร้อนได้ยังไงพี่จ่าเดโมชั่นชาร์จ2 อันทำงานอีกเรื่องพี่จีไม่มีตังค์ใช้ต้องหางานมาทำเจ็บไหมนั่นแล้วไอ้รหัสเก่าที่พี่จ่าบอกว่าโดนไปนะจ่าฮัลโหลแล้วไอ้ที่บอกว่าไอ้รหัสเดี๋ยวมันโดนไปเนี่ยหายแล้วเติมยัดไปแล้วเยอะไหมล่ะก็หมดไปเกือบ1,100อ่ะได้เท่าไหร่6,000 ทองอีก1,000เอาไปเติมผลสตุ้มคือ6,000 ทองนี่ก็คือแบบได้ไปเลยใช่ไหมใช่แค่เติม 5,000 มันกดให้อยู่แล้วแต่อีก1,000อ่ะเอาไปกดเหรียญสตุ้มสติ๊กเกอร์เพราะว่าทำไม่ทันแล้ว In the video, the security guard appears to be suspiciously looking around the area, seemingly confused. Then suddenly an unseen force seems to attack the man and throw him into a banner. The guard can be seen looking around in panic, with no assailant in sight. He then suffers another attack and 2 guards hurry over to help him. The somewhat shaken mayor of Armenia says that, quote, a bishop and other religious leaders will come to bless the mayor's offices, and that they will, quote, bring God's blessing to every corner of this workspace.
Now it seems highly doubtful that the mayor of Armenia, Colombia would suddenly release a fake ghost video. So, just what do you think happened to this security guard? An anonymous woman from Florida is on vacation at the beach when far in the distance, along the ocean, she spots something that she simply can't explain. She grabs her phone and begins to record. ลิฟต์ใช้งานไม่ได้เหมือนเคยเดี๋ยวเราสอบก่อน I'm gonna analyze this when I get home. เทียนโหลดนะ Cause that whatever that is looking for something. โหลดผีแล้วจะน้องเทียนเราบอกขึ้นมากับDamn, I lost it. ภาพของเราใครบางคนเชื่อแต่ว่าเจ็ดเที่ยวที่มันพลาด Oh my God, it's flying so fast. Where the did it go? Oh boy, I'm losing my mind. An unidentified flying object can be seen hovering above the water. Then, without warning, the flying object suddenly just reverses course and darts away at an incredible speed. So just what do you think this could be? So, analyze this when you get home. I'm gonna analyze this when I get home. And then, let me know what you think. In another strange video, Facebook user Eder Olivas is on the road late one night driving down the Saltillo Torreon Highway in Mexico. Eder is a little drowsy and sees something that he believes might just be an optical illusion, or simply his mind playing tricks on him so late at night. But when he gets home, he decides to check his dashcam footage, just in case, and he's shocked to find that what he saw was very real. แม่งใครจะไปรู้ว่าไอ้เช่นนั้นทำไมมันถึงไม่ยอมให้ออกอ่ะ A woman wearing a long white dress can be seen dangerously running down the busy highway. Eder believes he might have captured a ghost on his dashboard camera and shares this video to Facebook. Now, this stretch of highway has seen countless deadly accidents over the years in which many people lost their lives under horrible circumstances. The accidents happen so frequently on this road that just 10 days after Eder captured this unidentified woman on camera, another woman and her partner lost their lives in a horrible freak accident on the exact same road. So could the Saltillo Torreon Highway be haunted by a deadly presence? Let me know what you think. The Little Place in the Woods. Dutch urban explorer Mark Roloff from the YouTube channel Mark Ben Ik travels to a remote abandoned lodge in the countryside of Belgium. Over 10 years ago, a woman named Anne Sophie fell in love with the rustic house and sunk all of her savings into renovating the property into a countryside restaurant and bed and breakfast. But she was soon met with terrible news. You see, the local township decided to remove the only road that led to her new lodge deep in the woods. After a 4-year battle with the local government and nearing bankruptcy, Anne Sophie just gave up. Exhausted and defeated, the woman tragically took her own life inside the uncompleted bed and breakfast. Ironically, only 2 weeks after her death, news came down that the township decided that the road was actually going to stay after all. Ever since her tragic passing, the lodge has been abandoned. Now, Mark Roloff is not a paranormal investigator. He's an urban explorer who searches out hard-to-reach abandoned locations in the Netherlands, Belgium, and Germany, and shares his experiences on his YouTube channel, Mark Ben Ik. This video was supposed to be just like his other explorations, but things took a bizarre turn. After Mark posts this video to YouTube, his viewers notice some things that he just didn't. And this is when things start to get a bit creepy. As Mark explores the property all alone, it seems that a woman's voice can be heard. Je houdt het niet bepaald lekker. Wat gaaf dit. Oud VOC schip. Now, as I mentioned before, Mark didn't even notice the strange female voice in the background of his video, so he just mixed music right over it.
But I went in and edited the audio and attempted to remove most of the music and background noise. Wat gaaf dit. Now it's unclear what the faint female voice is saying, and Mark says he has no idea where the voice could have come from. But that's not all, because Mark captured something else. Something downright chilling. Ik zie dat die kelder wel onder water staat, dus helaas kan ik die kelder niet meer in. Wel een aparte koelkast trouwens, het is gewoon helemaal leeg gemobileerd. Maar daar buiten zijn nog veel meer gebouwen waar ook van alles in zou staan. Dus daar gaan we ook kijken. Maar hier zie je ook een schilderij. Super mooi, kijk dan. Helemaal geborduurd, dit schilderij. In the corner, behind the door, the dark figure of a woman can be seen just standing there. Mark has no idea what he has just captured and continues filming, completely unaware of the terrifying apparition that he just recorded. Now, I reached out to Mark and he says that throughout his exploration he felt like something was just a bit off, but he wasn't overly concerned. However, after watching his video back and taking note of what his viewers pointed out, he has no idea what he captured, and to this day, this shadowy figure is a complete mystery. Could it be the tragic spirit of Anne Sophie still in her failed bed and breakfast? Let me know what you think. Right behind you. Paranormal investigator Ricky Velasquez is challenged to explore an abandoned house in Mexico that is said to be extremely haunted. Ricky's fans don't think he'll be able to stay inside the creepy home for longer than an hour. So Ricky takes the challenge and broadcasts live to YouTube as he heads inside the house. He has no idea why the location might be haunted or what dark history might have taken place there. But he soon realizes that the supernatural rumors about the house might be a bit more real than he thought. Okay, esto sí me huele mal. Right, guys. Nothing happened. ทุกอย่างไวเหมือนเดิม Ricky has been inside for only 18 minutes when he already begins to experience strange phenomena. Somewhere inside the house, he hears a loud bang. So he heads upstairs and continues his exploration. Hola. Okay. Pero me han tocado cosas más feas. ¿Qué es un balcón o qué? Un balconcito. Qué gusto está, ¿verdad? สกอตคอดี้ราคาใหม่12 บาทซื้อเลยที่7-Elevenลุ้นแจกทั้งปีลุ้นดีเราร้านแบบเดิมอะ No, ya valí madre. Oh, la bestia. Se va a caer. No. ¿Qué pedo aquí? เราร้านแบบเดิมแต่ว่าพันเดี๋ยวเราลองวิ่งขึ้นดูเห็นทัศนียภาพในตอนข้างล่างแล้ว The paranormal investigator almost falls through the ceiling to the floor below, but that's not the only thing that shocked Ricky's live viewers. Because this time, did you hear it? Right before Ricky nearly falls through the floor, an eerie voice can be heard quietly whispering. Still on the second floor, Ricky begins to repeatedly hear strange sounds coming from right behind him. But every time he turns around, no one there. He attempts to get a glimpse at what he's been hearing by pointing the camera at himself and the room behind him. No mames. Ok, creo que me está dando pánico. คือฟิลถ้าเป็นเราที่แบบรอดมาจากป่าเนี่ยคิด
ก็ต้องอยู่ป่าแล้วรอดมาได้ Ricky now hears the creepy whispering himself and starts to think that he might not be alone. But he gathers his courage, determined to continue exploring. He heads into the upstairs bathroom, and what happens next is absolutely horrifying. เชียร์ชอบที่มันอยู่ชอบความอยู่ว่ามาเข้าใกล้ The pale figure of a woman standing right behind him. When slowing down and enhancing the footage, it almost looks like the strange apparition has one completely empty white eye. So, after only making it 30 minutes inside the abandoned property, Ricky has had enough and just leaves. So is it real? Or is it all just an elaborate hoax? You decide. You can watch this entire video and many more creepy investigations over on the YouTube channel, Ricky Velasquez. Thanks for watching. Please follow.คันนี้แม่กระตุกคันนี้แม่อะไรไอ้เจ้านี่มันไม่ชอบลอตเตอรี่โคตรหลอกเปิดเอ้ามาชุดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันมีหลายตัวด้วยเหรอTop 5 ghosts caught on camera. The Man in Black. So, about a month ago, I featured a video from a YouTube urban exploration channel called Finders Beepers History Seekers. The really compelling thing about their creepy video was that the two hosts, Matt and Andy, are definitely not ghost hunters. In fact, they're complete skeptics. They simply caught a very strange occurrence during one of their urban explorations. But yeah, seat was up again. Here we go. Hello? กดทุกอย่างที่มีคุยทุกอย่างที่ไม่คุย Somebody up there. Hello? คลิปนี้เหมือนเคยดูไปแล้วนะ I'm cold because I saw somebody stood there. I saw a leg. But there's one more very strange urban exploration video that มันจะเกี่ยวกับไอ้นี่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะมันเหมือนแค่มีให้เรารู้เฉยๆว่านี่มันไม่ใช่ที่เราคิดว่าเราอยู่เฉย So obviously if you're a regular viewer, you know I love ghosts, creatures, critters, and basically all things creepy, just as much as you guys do. And that's why I'm very proud to say that this video is sponsored by Shudder, a streaming service for horror, thriller, and supernatural content. I personally have watched several really great Shudder original series and movie ghosts caught on camera. ตอนแรกไม่ใช่ห้องเรานี่ The Haunted Hill House. The Haunted Hill House in Mineral Wells, Texas is said to be one of the most haunted locations in the U.S. With an over 125-year dark and troubling past, that doesn't come as much of a surprise. The home was once a haven for illegal activity. It served as a gambling hall, a bootlegging operation, and even a brothel. It also served as a makeshift hospital for over 50 years. It is said that the Haunted Hill House is inhabited by the ghosts of at least 9 people who lost their lives there. The Hill House can be rented out for ghost tours and investigations by interested groups and curiosity seekers. So one night in late September, a group of friends and family rented the Hill House just to have a little fun. None of the group were quote-unquote paranormal investigators. In fact, many of them were doubters who just wanted to prove that the so-called Haunted Hill House wasn't actually haunted at all. But that's not exactly how things went down. The house is said to be haunted by one particularly violent spirit that the house's owners refer to as Dr. Yeager. One of the visitors, Victoria, lays down on the bed in one of the rooms and jokingly starts taunting Dr. Yeager. It did not go well. As you can see, she was yanked off the bed. This was not a fall. And then they ran out. We're going to rewind that and we're going to show you in regular screen.
Something seems to violently yank Victoria right off the bed as her friends look on in terror. The house has a static black and white security camera in every room, and it catches the action as Victoria is pulled off the bed and the group makes a run for it. One of the guys is so shook, he even drops his phone and just leaves it on the floor behind him. Now, cut to almost 1 hour later, around 3 a.m. A guy named Drew wants to test this alleged paranormal activity for himself. So he enters the same bedroom and immediately begins taunting the ghost of, quote, Dr. Yeager. He says that the spirit is a coward, and that if he really wants to attack someone, why doesn't he try attacking a man instead? Look at the guy in the white hat right here, guys. Follow him. Before I even finish my sentence, in the air. Alright, we're gonna pull it back. Did you see he got pushed? So, Drew got his wish. He is violently shoved by something, and then he almost knocks down his two friends while making a mad dash from the room. It should be noted here that Drew has gone on record as saying that he will never set foot inside the Haunted Hill House ever again. But it gets even weirder. After Drew is pushed and he and his friends run from the room, something seems to yank the door shut behind them. If you watch closely, you can actually see the doorknob move as if it's being pulled. So is the Haunted Hill House one of the most haunted places on Earth? Would you go into that room and taunt the spirit of Dr. Yeager? Let me know down in the comments. Invisible Friend. TikTok user Luan, also known as Joshua Luck from Mexico, had a TikTok account dedicated entirely to his 2-year-old son. Luan operates a general store on the first floor of his house that he shares with his wife and children. Then one day, Luan's video content drastically changes as his 2-year-old son begins to claim that he sees what he describes as a terrifying invisible child. This alleged invisible child scares Luan's son so much that he often cries in fear. Luan says that he doesn't see anything, but he says he has experienced a few strange incidents with things around the house seeming to move on their own. Then late one night at 4 in the morning, Luan is awoken by unexplained loud noises coming from downstairs. Thinking his store is getting robbed, he records everything as he runs downstairs. Buenos amigos. Bajé porque empezamos a escuchar ruidos y vine a dar una vuelta. Tenía miedo de que estuvieran abriendo la tienda o algo así, pero no. Vean, no hay nada. อันนี้เป็นทางเดินเปล่าๆโล่งๆหรือบังคับให้เราเข้าห้องแต่ไม่เราคือสมาคมความจริงเรารู้ความจริงแล้วไอ้เหี้ยความจริงอาจจะไม่ถอยจะไม่หยุดยั้ง No sé qué pasó, pero mejor me voy, le digo a mi esposa, porque esta es ya de él. Volvió sola, ya me está dando cosita. Eso es muy raro. For the first time, Luan captures something on camera that he can't explain. A chair moves on its own. Over the next few days, the unexplained activity seems to intensify every single night. Things fall off shelves without explanation. The family starts to hear whispers, and late at night they hear a light tapping sound coming from inside their bedroom closet. One night when the knocking sound from inside the closet becomes terrifyingly loud, Luan once again decides to record to collect proof. Hicimos ahorita porque se está escuchando algo en el closet. Dios mío, ¿qué es eso? ¿Hay alguien ahí? ¿Quieres algo? ¿Qué es eso? No inventes, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? Se abrió. Espérate, cálmate. ¿Hay alguien ahí? ¿Te podemos ayudar? ¿Necesitas algo? Dinos. Se asomó alguien. Alúzame. Espera. Espérate, alúzame. No hay nada, mira, no hay nada. No sé. ¿Sabes qué? Vamos con los niños. Vámonos con los niños, yo creo, mira.
Aquí no hay nada. De este lado tampoco hay nada. Aquí tampoco. Vámonos con los niños, vente. Luan and his wife are lying in bed when the closet door swings open on its own. Then something seems to peek out at them from inside the closet. Luan rushes over to look inside, but there's nothing there. His wife seems legitimately terrified. They take the kids and leave the home for the night. Of course, eventually Luan and his family have to return, so they decide to do an overnight recording session, hoping to catch some evidence of the strange activity in their home. What they capture is downright chilling. Mira todo lo que se cayó, se cayeron cosas, mija. ¿Le prendes tu cámara? Deja grabo acá de este lado donde se cayó el refresco, juguete, el control. A ver, dame chancita para yo grabar. Si quieres graba ahí donde se ve, donde está oscuro, allá donde están las papas. Deja prendo la luz. Está bien. Voltar para allá. Es que está muy oscuro y luego, ¿qué tal si veo algo? Ay, aquí estoy yo, me dices, tranquila. Ay, no. Mejor tú graba de este lado. Y yo me voy y grabo de este otro donde está la cuna. Bueno, a ver, cámbiate. Es que mira, también acá está oscuro. Did you see it? Oh my. Luan claims that his phone battery died right at the moment he captured something terrifying on camera. A face with glowing eyes is staring right at them from the entrance of the store. But the bizarre activity didn't end there. On another night, Luan hears something knocking on their door. He turns on all the lights and once again starts recording. Buenas noches, amigos. Me tocaron la puerta. Este carrito estaba en el sillón, se cayó. Como saben, me duermo a veces en la sala, pues porque me siento nervioso. No hay nadie aquí afuera. También he prendido la luz, pues para sentirme un poquito más seguro. Se escuchan ruidos, se han escuchado murmullos aquí en el baño. No sé si será de aquí. Como pueden ver, está vacío. Vénganse por acá, vamos a checar si de acá vienen. No, está todo tranquilo, vamos a ver si aquí de la tienda. Aquí dentro de la tienda. Parece que aquí no es. Se vieron acá. Vengan, vamos a ver. No, aquí no son. Vénganse, vámonos por acá. No sé qué está pasando. Mejor vámonos, vengan, vengan. Me siento nervioso, vámonos. As he pans his camera, someone or something with long dark hair seems to quickly move away and out of sight. But nothing compares to what happens on the night of October 18th. When Luan goes to the restroom, something knocks on his bathroom door. That's when things get truly bizarre. Amigos, estoy en el baño. Me han estado tocando la puerta. Me siento muy nervioso, no sé qué hacer. Tocaron otra vez. Esa tira del florero. Se ve una sombra. Mira, se está moviendo esto. Pero no hay nada aquí. No hay nada aquí. De este lado. Se ve una sombra, se ve una sombra. No sé qué hacer, amigos. Estoy un poco nervioso. Estoy un poco nervioso. Se ve algo en la tienda. Venga, vamos a ver. Vamos a la tienda. Vamos a la tienda. Venga. Con unas cajas de refresco. Unas rejas. Unas rejas que cayeron. Miren. Se oye algo al frente. Oigo un susurro. Something knocks on the door. Objects have fallen on the floor. Exercise equipment is moving on its own. But creepiest of all, as Luan pans his camera around his living room, in one split second, he captures a shadow figure sitting on his couch. The same couch that was empty only a moment earlier. So what do you think is happening to Luan and his family? Is their home and store haunted by a dark entity? Or is it all just an elaborate hoax? You decide. If you see a video that you think would be perfect for the top 5, or if you have a ghost hunting channel and you caught something great, contact me at nukestop5@gmail.com. Watcher. The following footage was sent to me by a Nuke's Top 5 viewer who wishes to remain completely anonymous to protect his job. So for the purposes of protecting his anonymity, I'll simply refer to him as John in the video. So, John says that he works overnight security at a well-known logistics company.
He says that one night, a fellow worker at his job became overheated and collapsed, falling over a 2-story high railing. Unfortunately, he did not survive the fall. Much later that same night at around 3 a.m. in the morning, John says that he was doing what he calls, quote, camera patrol. Basically just checking the footage from all of the building's inner and outer surveillance cameras. That's when he spotted this. Hey, what's up, Nuke? Can't really be having my phone in here, so I have the brightness all the way down. But I'm security at this place, and I am in the camera room where I'm having access to a lot of the cameras. And I just reported to my supervisor that I noticed someone just kind of like standing in the grass across from the building, and I wanted to show it to you. So yeah, I can't have my phone on the screen for too long, but I'm gonna try to show you the 2 best viewpoints that I have. So yeah, here's the first viewpoint. So, it's that right there. There's no tree, there's nothing there. There it is again. Like, it's just standing there, and I let my supervisor know, but like, our security procedure says that as long as he's not going towards the door, then like we don't have to have any worry. But like, it's just standing right there. It's to the right of my cursor, just to the right there. I don't care. I'll even try to zoom in. Like, we got a bad viewpoint, but like, there it is to the left. And like, this is a 24 camera, 24 frame, 1080p camera, but like, it's so like dark and distinguished. So yeah. John says that the misty shape of a person was just standing in a nearby field. John says that he watched for hours. He says the figure moved slightly from time to time, but never came any closer. Perhaps even more bizarre, he says that he almost felt like the misty figure was actually staring back at him through the cameras. Abandoned. Popular Chinese ghost hunter King Ming from the YouTube channel 01 คุยเรื่องทำสำเนาบัตรประชาชนเพื่อใช้พอร์ตโฟลิโออย่างเงี้ยมันผมส่งพอศิลปากรไง Supernatural Studio investigates an old abandoned house in Taiwan that has a dark past. As the story goes, a man and his elderly mother lived in the home. The man had a severe gambling addiction, and after taking all his mother's money, he left the old woman all alone with nothing, not even food to eat. The poor old woman starved. Rumors say that her neglected spirit is unable to move on and still waits in the house for her son to return. Ghost hunter King Ming hears some odd sounds and voices in the abandoned house, but other than that, nothing much happens. That is, until he tells the sad story of what took place in the home. That's when things get downright chilling. 不但没有好好照顾他的妈妈，到最后听说还虐打他，甚至不让他吃饭，然后因为那个妈妈年纪大，他也没有办法大小号嘴。听说他就把他关在一个房间里面，然后让他大小便都不管。 King Ming doesn't see it himself, but his camera records what appears to be a pale, translucent face peeking from behind a corner. Many of King Ming's viewers believe the mysterious face to be the elderly woman who passed away inside the home, still waiting for her son to return. But what do you think? Let me know in the comments. A connection from beyond. Sarah Lee Sager is jokingly recording the live feed from their new security camera as her boyfriend Stacy is outside their apartment in the dark, struggling to get the new camera installed.
But even as Stacy is outside installing the brand new security camera, it captures someone who just shouldn't be there. I'm video recording him. Wait, I just seen a fucking something. มองไม่ชัดเลยว่ะ เปล่าอันนี้เหมือนโจรเข้าบ้านนะ ลากไม้แห้งที่เวลาเหยียบแล้วออกสีเย็นเต็มไปหมด อันนี้ของประเทศไหนนะ Did you see it? A woman appears behind Stacy เดี๋ยวนะมันไม่ for ใช่ a brief โจรนี่ห second ว่า and then disappears. And Sarah captures it all on her phone camera ไอ้ข้าง inside. หลังเขาบอกมันไม่ใช่ Stacy says he saw no one outside while installing the cam. After discovering the shocking video, Sarah learns that the deceased woman was actually friends with her sister. Sarah feels that this possible connection to the spirit might have been the reason that she was able to capture the entity on video. Lost in the cemetery. หลงในสุสาน Back in 2015, Enzo Alonso from the YouTube channel La Ruta Oculta visited a cemetery in Chile while doing research about a boy who allegedly predicted his own death. Enzo suddenly hears footsteps on his left. He turns his head, but no one there. Cut to years later, Enzo is going through his old footage when he discovers something truly chilling. A child appears right behind him at the exact moment he says he heard footsteps. Even creepier, the child's skin seems green and discolored. Enzo claims that there were no children at the cemetery at the time of this recording. Certainly not any that look like that. He says that he and his friends were completely alone. So is it a ghost caught on camera or just an elaborate hoax? A very, very strange hoax. You can check out Enzo Alonso's YouTube channel La Ruta Oculta for more creepy paranormal investigations. High jumper. Nuke's top 5 viewer Tobias Olsen recently reached out to me about some very strange footage caught on CCTV at his old job at a trampoline park in Sweden. After the park closed for the night, the building's alarm system went off without any reason. Confused by the alarm, the team checks the security footage and they are shocked by what they find. Nej. และในช่วงเวลาเดียวกันก็หายจากถ้ารู้สึกว่ายืนอยู่เหนือชั้นสูงขึ้นไปเชี่ยอาจารย์เอ๋ท่านผู้เจริญ Skämtar du eller? อ๋อไอ้เหี้ย ใช่ ตัวตัวเอง ไม่เมื่อกี้ผมไปดูไอ้หน้าเว็บของ BKK What appears to be a dark shadow moves across several security cameras. Now it's worth mentioning that these cameras are located 13 to 16 feet in the air and are separated by a distance of almost 100 feet. So nothing or no one could have moved across those cameras at this speed and at this height. So what could this mysterious shadow have been? Is it something supernatural or just a very specific pattern of odd camera glitches? Let me know what you think. Halloween haunt or เรื่องต่อไป ฮาโลวีนหลอกหรือถูกหลอก really haunted? The old Tuella Hospital opened in 1953. It was so severely underfunded that the hospital didn't even have a morgue for its dead. Bodies were simply stacked in an unrefrigerated room. These days, strange things are still going down at the old Tuella Hospital. You see, a condemned section of the hospital is now used as a haunted Halloween attraction called Asylum 49. Many workers and visitors have claimed to see a terrifying shadow apparition that they call, quote, the Man in Black, who is definitely not part of the Halloween attraction. YouTube ghost hunters Ogden Paranormal investigated the abandoned hospital turned Halloween haunt and caught something downright creepy. Note that in this clip there is a mannequin of a character from the TV series American Horror Story that is a part of the haunted attraction. But the mannequin is not even remotely the scariest thing in this room. Yeah, I know, I told that lady that. Did you see it? Some strange shadow appears to be peering at them through the glass, but then just disappears into thin air. So did Ogden Paranormal catch the infamous Man in Black at the haunted old Tuella Hospital? You decide. Eyes in the dark.
Ghost hunter Sandro Silva from the YouTube channel Casa Soba Natural and his team members are invited to investigate an allegedly haunted farmhouse in the countryside of Brazil. The family that lives in the home claims that an old man haunts their farm and has made it nearly impossible for them to stay there. They hear loud, unexplained sounds in the middle of the night and see shadows throughout their home. But creepiest of all, they often see the old man who haunts their home just sitting quietly in a chair in their house. As Sandro and his team begin their investigation, they hear an odd sound. โอ้โหเทปเก่าด้วย ไอ้เนี่ยกล้อง F กล้อง FPS สูงมาก Naquela época eu bagulho que instrumento aqui, mano. Chama esse bagulho, bateu aqui. นี่แกโดนอะไร Bateu um tambor. Tambor, mano? โดนกอง É verdade. อ๋อตีกลอง Quer tentar ficar mais um pouco isso? Eu acho que a gente podia dar uma sequência pra frente. Pode ser. Pra ele fazer as manifestações mesmo, tá? Tentar ver todos os pontos. Ó, de novo. Ah, não pode. มันคงไม่ใช่ Something seems to hit a drum in one of the rooms not once but twice, almost like something is trying to get their attention. And then things get truly ไม่น่า bizarre. จะเป็นไปได้หรือใช่ไหมนะ นี่คงไม่ใช่ เฮ้ยนั่นเตียงแน่นอนนี่อะไรวะ พัดเลย ไม่เห็นว่ะ ตาในความมืดเหมือนที่เขาบอกไอ้ชื่อเนี่ย มันคือยังไงนะ Tipo redondo, mano. Mas você escutou a porta ali? A porta mexeu. Did you see it? นั่นไงเห็นไม่ตรงประตูอ่ะ ไม่เห็นว่ะ เนี่ย อ๋อเห็นได้เลย The นะ team hears the creaking of a door that seems to be moving on its own. But what they don't realize is that someone or something is watching them from the dark. A figure with glowing eyes can be seen staring at them from behind a corner in the farmhouse hallway. When the video went live, YouTube viewers immediately pointed out the strange figure. But to this day, the creepy farmhouse lurker remains unexplained. You can check out the full video over on Sandro Silva's YouTube channel, Casa Soba Natural. The Unwelcome Roommate. เพื่อนรูมเมทเพื่อนร่วมห้องที่ไม่ได้ต้อนรับ Lainey and Ben are a British couple who say that their home is haunted by a very active poltergeist. For 2 years, they have witnessed objects moving or falling on their own. They felt the touch of something that just isn't there. Lights flicker randomly and for no reason, and they hear odd, unexplained sounds and voices. Creepiest of all, late one night, Lainey says that she woke up and saw the apparition of a woman standing at the foot of their bed. But it wasn't until the recent global lockdown when Lainey and Ben were forced to stay at home that the activity became so frequent that they decided to share their experience on TikTok and YouTube. Okay, so just briefly, this is a mess, but this is my bedroom. And I've just been sat here scrolling briefly. Now, every now and then, and you can see when it hits. Oh my god, it's just happened again. This thing, look, I'll just show you. There's nothing pulling that open. Every now and then, I'll come upstairs, and this is what's happening. That door just opened on its own. I saw it as well. What are you going to do about it? Because I'm not dealing with it. Well, I don't want to have to be the one to deal with it. ห้องนี้เปิดเองแกแม่งก็ปิดให้ลาลา Right, it's Sunday morning. Hang on, I need to calm down. Me too. Sunday morning, we. Some research, Lainey and Ben discovered that the land their new home. Oh, love and Ben. Was that a ball? I think it was. This book's just come off this shelf, and I blame. I blame you. จงกลัว Why? Hang on, before I you blame got... you. Why? Oh, it's broken. Why? I blame you because you were asking for something. Yeah, about an hour ago. Then, after all that, one night, things get truly bizarre. Are you going to speak or not? Shall I do it? มันเข้าไป
that door was like it was shut, but not on the latch, ไม่พอใจ and it's just opened. So เหมือนบ้านเราแหละ yeah. Like, Now you've but got I got a lot of it. grief in the comments because I sent you to go and deal with this cupboard door, and now that door's triggered. So, and I'm not down for that. ไอ้เหี้ยพวกนี้เนี่ยเป็นพวกหุ่นแรงว่ะยังไม่พอใจชอบโยนข้าวของ That's just scared the out of me. บ้านที่ I'm gonna say that there's something attached to that. Look under the fucking table as well, showing there's no in it. ไอ้เหี้ยมึงต้องแบบ That's a dishwasher. กินมาแล้วโอ้ย you have a license Well, you know, unit, มีใบอนุญาตในการสิบ washing บ้านเนาะ machine. Where can เนี่ somebody ย hide? เครื่องซักผ้า That was me. อย่าง God, เล็ก you can't even see up there. โอ้โหมืดนะ An empty water bottle flies across their nose What the and YouTube fuck? channel. Hoping.com, be sure to use the code NUKE. เฮ้ยฉันมีความสุขกับการที่คุยดูเรื่องคลิปผีอย่างนี้สักพักกับเพื่อนกับคนอย่างเงี้ยเขาว่าเกรู้ว่าครั้งล่าสุดที่ฉันดูคลิปอย่างนี้กับเพื่อนคือ2 ปีที่แล้วอ่ะ โอ้โหนานนะ นานมากเพราะว่าคือส่วนใหญ่ฉันจะไปดูมีมกับอะไรประวัติศาสตร์ไง โอเค แล้วก็คลิปผีเนี่ยฉันเรื่องคอนเทนต์แบบนี้ก็ลืมไปเลยเว้ยจนแกมาฟื้นอ่ะคือถ้าแกไม่มาเปิดวันนี้ฉันก็นึกไม่ออกอ่ะ ดีนะมาช่วยทันอ้าวอันไหนโดนใจไหน คือไอ้นะที่โดนใจอ่ะคือหน้าผีจูออนอ่ะ นี่มี2 อัน ใช่กูจำได้ว่านี้เป็นหน้าผีจูออน โอ้10เอ้ยไอ้เนี่ยเราเปิดจากยอดนิยมได้ไหมแบบเรียงจากยอดนิยมสุดอ่ะ ได้เยอะเลย อันไหนเลยดูอันแรกเลย โอ้ยเวอร์ชันเก่าแล้วเนี่ย เพราะมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นยอดนิยมนะครับมันต้อง Top ดี 5 ghosts caught on camera. When you see it. นี่ไงคำในตำนานช่องเนี้ย Top 5 ghosts caught on camera. When นี่ you เลยเหรอ นี่ไอ้คำนี้อะที่พี่แกพูดเลยมันจะเป็นท็อป5 When you see it อ๋อ see it. คำศพใน A ตำนาน mother is sitting with her 2 daughters while they eat. Suddenly, the oldest daughter becomes very disturbed and frightened by something she can see in the other room, even though there's nothing visible in the video. ลุงจำได้คลิปเนี้ยไอ้ตรงข้างหลังมันขนลุก What? โอ้ยเหี้ยอะไรวะ อันนั้นตัดต่อ ตัดต่อ ไอ้อันต่อไปไม่น่าใช่ I just turned off the lights, that's all. The mother remains calm, questioning her daughter as to why she is scared, but she receives no answer. The younger daughter looks back, doesn't see anything, and then laughs at how her big sister is seemingly scared of nothing. เนี่ยไอ้คนนั่งหันหลังก็ไปมองแล้ว Who was that? คุณคลิกเหมือนที่ผมคลิกไหม คือ เด็กมันหัวเราะเฉย เด็กแม่งดี Oh, what, Nani? Look at me. What are you scared of? แต่ไอ้ The คน fish? เนี้ยเห็น ไม่เห็นอะไรวะ Died. น่าจะเห็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดน่ะ It's raining, girls. แต่ Nani, are you almost done ไอ้ eating? คนนี้มันไม่เห็น แต่อีกคนนี้มัน Look at me. Look at me. ใช่ฮะคลิปแรกคือเด็กเห็นผี That is, until the younger girl takes a second look, and suddenly she also sees whatever frightened her older sister. Her reaction is pure terror. Turn around. But you gotta listen to me. reacting ของน้องคนนี้มันดูน่ากลัวเกินไป What's the matter? โอ้เชี่ย เจออะไรกัน ว่าโดนเต็มๆแล้วแหละ โดนคู่ไปเป็นไง Claim to have seen a ghost in the other room, even though nothing strange was visible to their mother or captured on video. ได้นั่น Loading dot ghost girl. loading dogs นี่คือ loading dogs นี่คือถ้าโหลดถ้า
ค่าขนส่งเรือป่ะ น่าจะแนว Guards at a loading dock in Mexico spot something strange on their security camera. What looks like a young girl dressed in all black is standing near one of their trucks. All two guards go outside to investigate. The others watch on the CCTV ใช่ camera. อันนี้ดูเป๊ะมากเลยคือว่ามือผีมันไม่ควรจะมีเงาปะวะ แต่ไอ้2 คนนี้มันไม่เห็น แน่จริงมึงเดินทะลุเลยดิเอาเลยสิ Adelante. Caminen hacia atrás 3 pasos. อ๋อไอ้นี่มันมาคุย อ๋อไฟฉายเข้า Exactamente está a su espalda. เนี่ย Ustedes. ไฟมันก็ยังไฟมันก็ไม่ได้ส่องทะลุเนี่ยมันความจริงมันอยู่ตรงนั้นแหละแต่แค่ไม่ทำเป็นไม่เห็น เดี๋ยวแม่งก็ อะไร มา Está haciendo su เอาไป movimiento de แล้วอยู่ Diles, diles. เนี่ย ไอ้2 คนก็บอกมันก็ไม่เห็นอะไรนะแต่กล้องวงจรปิดมัน เหมือนตัดต่อนะ ตัดต่อ lo dejo que pase hasta del otro lado, lo acompaño al portón y lo dejo que vaya, ¿o qué hago? เดินทะลุเยอะ เดิน Hasta ahí está Don Enrique. คือมันมีเงาอ่ะแต่คือเอาไฟฉายส่องแล้วไม่เห็นได้เป็นอย่างเงี้ย ไอ้ตากล้องแม่งหัวร้อนเฉยเนาะคนที่3ก็มาแล้ว Despite the girl being visible on the security camera monitor, the guards, while the other guards inside try to, and one guard's flashlight shines right through her body. Do you believe? Do you believe คุณเชื่อไหม This is Dalhousie Castle in Scotland. It's 800 years old. And the reason why we're here is because the place is rumored to be haunted. Australian reporter Helen Parker never believed in ghosts. That is, until the journalist investigated Dalhousie Castle, an 800-year-old haunted castle in Scotland. Parker was so confident that she decided to go alone into the castle's dungeon at 2 a.m. Just her and a camera. It's now nearly 2 o'clock in the morning. I'm down here in the dungeon. We were having dinner earlier tonight down here. It's definitely a very, very different mood now. The rest of the castle have gone to bed. Now I should point out I'm the only one in the dungeon. Just me and my camera, and I'm facing the only doorway. So, had no signs of it tonight. ดันเจียนนี่คืออะไรอ่ะ But if you were gonna see a ghost, you think it would be here? After sitting for a while and witnessing nothing, she even starts joking about how the castle's ghost called Lady Catherine might be, quote, rubbish. So maybe it's all just rubbish. Maybe it's all just hocus pocus. Maybe there is no such thing as ghosts whatsoever. Then she even starts taunting the supposed spirit. Anyway, I'm prepared to wait. Catherine. Oh, Catherine. โอ้โหแม่งเรียกชื่อผีเอาว่ะ Catherine แต่ นอนเลย นั่นไง ฮะ วิ่งไม่ได้เห็นไม่ได้โดนอะไรแม่งใครวิ่งมาพอดี I'm going. Okay, Catherine. ไม่ได้เสียงชัดมากแล้ววิ่งเลยนะ Then something moves in the dungeon, but I'm not staying to find out what it is. I'm freaking going. Helen Parker says that during the experience she felt, quote, an intense electrical feeling down the right side of my face and head. Okay, I get it. I'm going. พี่แกอยู่ห้องใต้ดินนี่หว่าตี2กับอีก4 นาที I'd like to think I'm a pretty rational person. But, and you're very interested to play backwards on that tape. The chair banging on its own with such to say hello. And can you let me? The follower. While a man was vacationing คุณโรมาทำอะไรอยู่เปล่า อ๋อไม่หรอกฉันก็นั่งดูอยู่แกนี่น่ะ in the Rocky Mountains, his girlfriend zoomed in and snapped an iPhone live photo of him. For those who don't know, an iPhone live photo basically captures a 3-second video along with the normal photo. Later, when they were reviewing their pictures, they found something very odd. Even though they were all alone in the wilderness that day, someone appeared to be watching the man from the field behind him.
On first glance, it looks like someone standing in tall grass. But as this shot shows, grass in that area is not that tall. So on second look at the photo, it almost appears as if the person was actually hiding in the grass. But the iPhone Live Photo 3-second video shows something very different. It almost looks like someone walking, even though half of the person's body would be beneath the ground. When the video is motion stabilized, it looks even creepier. Invisible dinner guest. YouTube user BScotty321 was suspicious that his little sister was playing with his food every time he left the room. So he set up a camera to catch her in the act. Sure enough, she was playing with his food. But she also seemed to be talking to someone who wasn't there. Invisible. I go poop. อาหารล่องหนในมือข้ามมือ I go poop. คืออยากรู้เรื่องเลยว่าตอนนี้คือจานขยับเห็นจานนี้ขยับเอาจริงๆนะเดี๋ยวอยากรู้เลยว่าเด็กคนนี้เขาไปอยู่ไหนเขาเป็นยังไงเนี่ยผมว่าคือ As she says that's Billy's dinner, someone or something that can't be seen in the video, the silverware on the plate seems to move on ปี its ที่แล้ว own. แต่คลิปนี้เพิ่งออกนะแต่คลิปนี้ไม่น่าจะออกมานานมันดูคุณภาพของคลิปอะก็น่าจะมาปี 2004 อ่ะเด็กเตือนผีก็มาจานขยับโอ้มันคือมันเหมือนไม่ใช่จานมันเป็นช้อนเนาะเป็นช้อนโอเคจบคลิปนี้กี่วิวเนี่ยกี่วิววะ34 ล้าน34 ล้านนะอันนี้นะที่ชอบดูสมัยเด็กอะคือเป็นคลิปที่ในสมัยที่ชอบนะคือเป็นของคนโอจีละเรื่องตอนใช่คือคลิปอะไรนะมันชื่ออะไรมาที่ช่วงอะไรนะที่มันเอาเรื่องผีได้มาที่ผีเปิดแข่งกันอะอ๋อคลิปแบทเทิลใช่แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือจำชื่อช่องไม่ได้นะแต่ช่องจะเป็นตีนแบบเข้าไปสำรวจตึกล้างอ่ะชอบดูมากตอนเด็กๆดูก่อนนอนทุกคืนแล้วก็นอนไม่หลับไอเอลโมผีเอลโมเนี่ยไอโยเฟอร์บี้เฮ้ยเห็นเฟอร์บี้หนึ่งคลิปตลกคลิปหนึ่งอ่ะมันเป็นเฟอร์เฟกต์คัทที่มันเข้าในคลิปที่โป่งแล้วแม่งแบบเอาน้ำมันราดเฟอร์บี้เอาราดเฟอร์บี้นะแล้วหลังจากนั้นเฟอร์บี้ไม่ก็ร้อง Scary incidents that are burned into our brain forever. Now, sometimes childhood fears and childhood toys overlap. Here are the top 5 scary toys caught on camera. Oh, and just to make things a little more disturbing and make this video a little different from the typical scary toys video, these are all toys that scary toys are Furby, your best friend, your worst enemy. Furby เพื่อนสนิทของเพื่อนรักของคุณ What's that? It's my Furby. Furbies made national news in 1998 as the first robot ever developed and mass-produced as a consumer device. In this case, a toy for children. The Furby spoke its own unique language called Furbish when first purchased, but it was programmed to gradually learn English over time so that it could speak to its child playmate. The launch of this robot did not go as planned. The first release of the Furbies were defective. นี่คือคลิปแรกปี 90 เลยนะนี่คลิปปี 90 เลยนะไม่แต่คือไม่เข้าใจไงว่ามันจะสื่ออะไรอีเฟอร์บี้เนี่ยไอ้เหี้ยผีสิงเฟอร์บี้ The robot dolls would randomly freak out, screeching gibberish and making weird facial expressions while rapidly blinking its eyes as if possessed. Turns out the computer chip in the Furby robot was very unstable and often malfunctioned, sending the Furby into a stream of random frightening behavior and speech that often traumatized any child in its presence. เฮ้ย Furby มันน่ากลัว
บางครั้งบางคราว ไอ้ที่สมองจอฟ้า These random malfunctioning Furbies are now very sought after by toy collectors, but to some, they are nightmarish childhood memories. But forgetting all of that nightmare feel, Furbies are amazingly still sold today. The newest version is the quote Furby Connect. But there are still concerns even with these new Furbies. In 2016, a UK consumer group warned that a lack of robust security measures made it possible to hack into the toy and use it as a surveillance device. Now, tell me that doesn't sound like a Black Mirror episode. Anyway, did you have a weird Furby scary toy experience yourself? Let me know down in the comments. And if you want one of these beasts in your home, there's a link to buy one down in the description. Creepy doll. Earlier this year, a scary video surfaced of a creepy doll that was supposedly found in a graveyard in Mexico. But creepiest of all, the doll's eyes seemed to follow the viewer as they moved. Well, the video was a hoax, but the doll is very real. It was a creation by Oklahoma artist Julia Lane. Julia's specialty is making very bizarre, creepy dolls, some of which have eyes that follow you wherever you move. ไม่ได้จ้องมองหรอกแต่คือมันมีใช่มันเหมือนตามันหันไงแต่ความจริงมันเป็นแบบคือมันเข้าใจต้องอธิบายก่อนว่าคือตุ๊กตาแบบเนี้ยคือมันจะเป็นกระจกชั้นนอกก็คือเป็นกลมๆด้านในไม่ว่ามันจะมองไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นวงกลมด้านในอยู่ดีว่ามันขยับไปมันจะเหมือนมันขยับแต่ความจริงมันก็อยู่ที่เดิม These scary toys aren't really made for kids, but are basically amazing pieces of horror art. Link to the doll page in the description. The Ouija board. If you're a regular viewer of this channel, you know that I did a whole countdown on scary videos with Ouija boards. In the comments of that video, a few people mentioned that it was weird that a Ouija board was sold as a simple children's toy by the Hasbro Toy Company, even though some people characterize it as a device to contact ghosts or possibly even evil spirits. ไอ้เหี้ยคือคำถามใครไม่อยากจะซื้อของแบบนี้มาเล่นวะ In this spooky clip, a group of teens are using a Ouija board in a graveyard when they begin hearing strange noises. If there's a spirit near us, what is your name? ใครเป็นคนคิดคนวะเนี่ยกูอยากรู้ เขาน่าจะรับแรงบันดาลใจมาจากเธอแก้ไทยเราไง You can tell I'm not. J. What was that? J. Oh, J. Don't tell me this is about to spell Joe. Oh. Joe. เขาเรียกชื่อโจให้คนลุก Joe. Guys. J O. What? E F. Joe, is this you? โอ้เชียร์เลยชื่อโจ You heard that? Oh my god. I don't know what to pay attention on. มันจะเรียนได้ไงวะI'm grandma now. ขยับเดี๋ยวอ่ะ No, this is not even funny on grandma. ไม่ตลก Oh, I'm moving it back. Move it back. พี่แกแบบไม่ตลกอ่ะ No, this ain't even funny. Move it back to G. Look whose grave. Hold on, let me take my fingers off this real quick. G. Look whose grave we are on right now. Joseph. You Can you see it? Good. No, you can't. It says Joseph. แม่งพี่แกอยู่สุสาน J O S เกยยับมาว่ะ You can't really see it. You can see it. I just saw it in there. What the hell? You're lying. Your grandma. Pack up the No. เสียงอะไรวะ Who was that? He looked like a homeless man. Bro. Are you okay? โฮมเลนโฮมเลนน่ากลัวชิบหายเขาจะอยู่อะไรคะ โฮมเลดแน่ยังไงก็โฮมเลด โฮมเลนแม่งมาไอ้ที่ We're leaving the board here. We're leaving the board here. กาคิดว่าเป็นแค่ของเล่นหลอนที่ไหนได้โฮมเลนแม่งมา Is he by us? Go! I don't care. I don't care. I don't know where I am, Ruby. I don't know where I'm supposed to go. They believe that there might be an angry homeless man lurking in the graveyard, so they make a fast retreat. When they return to grab the Ouija board, the driver claims to see this mysterious homeless man yet again. But when the car lights shine on the area, no one is there. ไม่มีใครอยู่ You're not even ไอ้เหี้ยสุสานมันกว้างจะตายแล้วทุกไฟฉายมันก็ต้องใหญ่ไอ้เหี้ย Alright, this is what we gotta do, Kane. Are you recording? Yes. We're gonna run to the Ouija board,
Say goodbye. And try to say goodbye. Ready? ลูวิจี้บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นญาติกับมาริโอบอร์ดไหม Oh, here goes the piece. How to get off the board? Come on, go ahead. เดี๋ยวพังก็ดีกว่าไม่พังโอเค Did we do it? What? What? What are you doing? What was that? You heard that? What was that? What was that? The camera. You got that on camera. Do you see anything up there? The voice is coming from up here, and I'm not seeing a goddamn thing. That was either a guy trying to prank us, and he knew that we were รอบ lying. นี้เจอเป็นเด็ก Yeah, I think he ไม่ knew เป็น that ของเด็ก because เลยนะ we were saying Joseph out loud, you know, and he probably was like, "Oh, we should." ไอ้ prank นั่นแหละ the คือ kids. คำถามอะมันเหมือน Otherwise, that was just. คือถ้ามึงเนี่ยเอาอีลูวิจี้บอร์ดอะ I don't know. ไปทำเป็นของเล่นเด็กมึงคิดสภาพดูมึงกำลังเดินเข้าไปในของเล่นในบรรดาห้างสินค้าในประเทศไทยสินค้าใหม่ที่เสนอวันนี้ขายแรงที่สุด No, no. ขี่ด้วยแก้ว Oh my god! โอ้นี่ Oh my god! Oh my god! Throw that bitch! แม่งไม่ได้เซกุดบายเต็มตีนเลยมันได้แค่3 คำเอง ได้แค่3 คำคือ Well, here's the thing. Hasbro still sells Ouija boards as a children's toy. กุดบายนี่ต้อง They never stop. ก็ยังขายเหมือน And เดิ the ม game is listed for, quote, 2 to 4 players, ages 8 years and up. So if you believe the Ouija board is a conduit to evil entities on the other side, well, take note that it is still being marketed as a fun toy for children คือ ages คำถามคือ 8 and ถ้า above. กูเอาอันนี้ไปทำเป็นของ So, do you think a Ouija board is simply a scary toy suitable for 8-year-olds? Or is it a portal to the supernatural world? Let me know what you think down in the comments. ใช่ไหม Or if you want to try it out yourself and see if you can summon some scary shadow being to your home, a link to buy this scary toy is in the video description. แต่กูคิดไม่น่าจะได้ว่ะเพราะว่าคนไม่มีคนไทยเฮ้ยอันนี้ A woman bought her daughter a simple toy at a local dollar store. The so-called evil stick wand was rated for children ages 3 years and above. It looked like a typical child's toy, and the packaging promised quote, wonderful music, magic, and fairies. While the woman gave her อันนี้ตัวนี้ her ไม่ child ด้ว a ย toy, and that's not quite what she got. The young girl peels back a plastic sticker on the wand to reveal a demonic-looking little girl who seems to be cutting herself while grinning evilly at the camera. ใครได้ภาพนี้ไป And remember how the toy's packaging promised, quote, wonderful music? Well, here's what the wand played. อันนี้ไม่ได้ว่าของเด็กแล้วล่ะ The little girl was frightened by the image. The girl's mother was appalled. I'm outraged over it. I want to know how they think that is suitable for a child. But the shop owner's reaction was the most surprising of all. The name on it, it says evil stick. So from the name, I would if I'm buying for my kid, and I have a lot of kids, and I have young ones, I would inspect it before I even give it to them. So when this story first went public, it seemed so outlandish that many people on the internet first thought that it was just a hoax. But a YouTuber named Matt Clark went to the same dollar store and purchased this, quote, evil stick wand and confirmed the story. It's like a child's anime series character. Again, that kind of goes with the princess wand, not so much a girl slicing her arm. But anyway, down here in the corner, it says, I can send out the luster of the beauty. I don't know what that means. It's a 100% real children's toy being sold in bargain stores all across the US right now. Teething doll. Very strange and scary story emerged from the internet late last year. It was said that a new Pinterest craze had emerged on the internet. Sewing your child's lost baby teeth into a doll. Supposedly, mothers on Pinterest were taking up a new craft project, making dolls and sewing their children's lost baby teeth into the mouth of the doll. Like most things on the internet, it was all a wild exaggeration. Turns out it was actually an artist known only as Mrs. McGettrick who was making the strange dolls with teeth. The dolls are called fugglers, and despite the crazy stories circulated on the internet, the dolls did not have real lost baby teeth.
The strange stuffed figures simply have bizarre fake teeth sewn into their mouths. But if that's not weird enough for you, then please keep in mind that in real life, some mothers actually make necklaces from their children's baby teeth. And that is 100% true. ฟันเด็กเหรอก็แปลกดีไอ้เหี้ย ใจมันได้นะ ดิสนีย์ไหมแต่ดิสนีย์มันก็น่าจะซ้ำๆซากๆอ่ะ ใช่มันซ้ำซากเคยเจอ มันต้องมีเรื่องไอ้มินิโวอ่ะไอ้เหี้ย ยุคกลางเขาว่า ไอ้ผีติดถ้ำนี่ไงตอนนี้คุณเรียนอยู่หรือเปล่า The top 5 scary things caught on camera in a tunnel. คุณลงมา The thing in the Risa tunnels. Project Risa was a mysterious plan by the German army to build a series of underground structures in the Al Mountains of Poland during World War II. However, the structures weren't completed, leaving only a strange set of tunnels and caves. The true purpose of these creepy tunnels has never been discovered, because no documentation describing Project Risa has ever been found. In this video, a group of explorers are trekking through the dark tunnels of Project Risa when they encounter another very bizarre cave explorer. แปลว่าอะไรนะ วาดกระจกขนลุกกว่าบาดเองน่าจะใครวิ่งอ่ะโหลก็วิ่งตามไปสิ วิ่งทำไมอ่ะ เจอใครไม่รู้วิ่งไปแต่มันโอ้โห เอาจริงนะคืออันนี้ทหารเยอรมันขุดใช่ไหม ใช่ ทหารเยอรมันขุดหรือว่าคนเยอรมันขุด ทหารเยอรมันขุดจะเมื่อกี้เห็นนะอะไรวิ่งไม่รู้ เห็นว่าเป็นขาวๆอ่ะ A 4chan user attempted to brighten and stabilize the scary video so that the strange creature could be seen a bit clearer. ให้ดูถ้ำที่พี่แกวิ่งเข้าไป ปรับภาพอย่างนี้มันดูยากกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยดูถ้ำที่แกเข้าไป มันเล็กขนาดไหนอ่ะมันหลับ มุดตามเข้าไปเลย It almost looks like some small, scary thing running on 2 legs through the narrow tunnels. But what do you think? Could this be some strange German World War II experiment gone wrong? Is it some mysterious creature? Or is the whole thing just some good special effects work? Stand by me. 3 boys decide to explore a train tunnel near Odell Lake in Oregon. Even though they have flashlights, the tunnel is so dark they can barely see more than a few feet in front of them. At first, they take their time, leisurely strolling on the tracks. However, as they get deeper into the tunnel, they realize that it's much longer than they originally thought. They seem to get a bit nervous and start to jog, trying to reach the other end of the tunnel sooner. Nervousness soon turns to panic, and one of the boys says this. Hold on. พี่แกได้ยินไหมโอ้ดูท่านะนี่ขนาดมีไฟฉายนะ Where's the door? คลิปกลับมา พูดว่าอะไรอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ We're probably barely halfway. โอ้ดูวิ่งใจวิ่งว่ะโอ้วิ่งได้ยังไง สะดุดหมอนรองรางตาย Started coming right now. อ๋อรถไฟมา Less than 1 minute later, his question is answered. ได้คำตอบแล้ว It's a train. อ๋อใช่เหมือนในสแตนบายมีเลยแต่ว่าสแตนบายมีเป็นสะพานรถไฟมาไง จะต้องโดดน้ำว่ะ ไม่โดดน้ำปีนไปได้สะพาน The boys jump into the muddy water next to the tracks, and as the train roars toward them, they press themselves tightly against the tunnel wall. เป็นความคิดที่แย่มากเลยถ้าจะเข้าทางที่มีรถไฟเดิมผ่านไปขนาดนี้ คือถ้าเป็นอุโมงค์ล้างๆแบบยังดูปลอดภัยกว่ามาวิ่งรถไฟในอุโมงค์รถไฟที่แบบเดี๋ยวนี้วิ่งอีก คิดเก่ามาก แต่นะเขาก็มีเรื่องเล่าให้ลูกฟังนะโอ้คือวิ่งไปอยู่ข้างหมอนรองรางเลยเหรอวะ
ไปมุดได้ยังไงเนี่ยดูรถไฟดิ ฮะ หัวเกือบติดเห็นนะ เฮ้ยไม่อันนี้คือยูนิแปซิฟิกเลยนะมึงเป็นสายการรถไฟที่ขึ้นชื่อมากโชคดีมากที่มีบ่ออยู่ตรงนั้นน่ะไม่ทุกอุโมงค์จะมีบ่ออย่างนี้หมดนะ Luckily, the three boys make it through the train passing without a scratch. And hopefully, after this incident, they won't take a stroll through any more train tunnels. ไม่กล้าเข้า So, have you ever had a near-death experience like this? If so, let me know down in the comments. นูบอีซี่ไอ้เหี้ยมึงต้องมาอยู่ประเทศไทย The Russian YouTube channel Beyond features a guy named Nick who explores creepy abandoned places. In one episode, Nick explores a series of narrow caves with his friends. The tunnel openings are so small that he actually has to take off his backpack to make it through the tight passageways. But as he's removing his gear, his friends continue ahead. He calls out for his friends, but no answer. Ребята! Ребят! นี่เรียบเพื่อนแล้วเนี่ยเรียบร้อยทำไมที่แกเรียกเพื่อนแต่เพื่อนไม่ได้ตอบกลับ Ребят! Привет! He's left alone, lost in the cave. Nick has to crawl on his belly right underneath sleeping bats to make his way through the caves. Плиты с дыркой. Ой, блядь, какая хуйня там. Ой, блядь, так испугался, ребята. Смотрите. As if all that weren't enough, strange things start to happen as he explores. First, his camera suddenly begins to act up while filming one particular alcove. Мне кажется, ребята пошли не сюда. Здесь вообще... Да, это камень. Да хули я так боюсь. Видите эту херню? Сейчас вам ее покажу. Что с камерой? Будто моторчик камеры завелся и начал ходить туда-сюда. Then, when he's trying to climb up a cliff, it almost seems like someone is throwing rocks down at him. Спустился с этой горы. А теперь с такой же горы надо подниматься. เฮ้ยกูเชื่ออย่างนั้นแน่ๆอีก3คนมันต้องสำรวจมาก่อนได้แล้ว Ребят! ไม่เรียกไปตอบกลับ It gets even worse when his light begins to die and he starts hearing strange noises in the cave. One is so loud it sends him running blindly in the dark, but he doesn't get far. Моменту я хочу сказать, что здесь тупик, и мне надо возвращаться быстрее назад. Фух. He decides to give up looking for his friends altogether and go back the way he came. But once he gets back to his backpack, even more bad news. Someone or something has been rummaging through his stuff. Ой, все. Да ну подождите, ребята. Что за бред? Что за... Что за... เรียบร้อย Меня все вытащило. เฮ้ยหรือว่าเป็นอย่างนี้วะ เห็นไหม หรือว่าจะเป็นอย่างนี้คือแบบเราเป็นเพื่อน2คนนั้นน่ะแล้วแม่งแบบ ลูกตา แล้วแม่งแบบอะไรนะ Ребят, здесь кто-нибудь есть, ребят? อันนั้นคือกล้องไอ้กล้องที่เป็นอย่างนี้คือมันเป็นแบบอะไรนะว่าเป็นตัดต่อหรือว่าไง Nick claims that even though he didn't notice it at the time, his camera seems to have caught glowing eyes watching him from the dark of the cave. But what do you think? Nick definitely caught some scary things on camera, but are they all real or fake? And are these really eyes or just some shiny rocks catching the glow of his flashlight just right? มันดูห่างไปจะเป็นตานะ Final destination. Now, when I first watched this video from Russia, I thought, wow, this motorcycle guy is crazy to be weaving in and out of traffic in a tunnel at that speed. And then I realized he was riding a bicycle and that he was actually way crazier than I had even imagined.
ทำไมภาพออกก็ดูโน่นนั่นนี่จักรยานไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จักรยานเลยเหรอวะกูเดาว่าต้องไปเจอรถติดเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็จะขยับลงไม่ได้ชนแม่งไฟนอลดิสเทเนชั่นติดคือถ้าขับมาเร็วกว่านี้เป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยแพงเลยนะไม่มันไม่แพงสนุกได้ไม่ธรรมดาขึ้นไปเลยตอบทุกสไตล์ไม่จบโอ้ยเหี้ยไม่เข็ดโอ้เกลกูไม่เสียวโอ้ยเสียวอย่าบอกว่ามันทำนั้นนะแต่ทำยานะนี่น่ะอย่าหวังเปลี่ยนขวาแน่เลยอ๋อเกาะรถฉลาดมากเกียร์เกาะรถเนี่ยอยู่ถ้าเกาะรถก็ปลอดภัยนะNow, I know some people will say, hey, it's extreme sports, it's cool, and so what if he wants to risk his life? So, allow me to point out 3 other things that make this guy scary and dangerous to everyone on the road. Number 1, he's weaving in and out of traffic, cutting people off, which means someone could swerve to avoid him and have a wreck themselves. Number 2, that sign that he crashes into and breaks when he almost impales himself on the board sticking out of the truck. Well, that's a warning sign that warns other drivers that the truck is carrying an extra long load. That way someone doesn't accidentally drive up too close at a stop, and those boards don't go through their windshield like the logs in that freaky Final Destination scene. But he just broke it, so now there's no warning at all. And number 3, little known fact about this video, this tunnel that he's driving through is actually the Lefortovo tunnel in Moscow. Now you know that YouTube video called the Tunnel of Death, where it shows all these cars having random horrible crashes for no reason? Well, this is that tunnel. It's nicknamed the Tunnel of Death because even under everyday driving conditions, cars often lose control due to water and ice on the road. So this is a scary video in many ways. At least that's my take. Let me know your opinion down in the comments. Brave encounters. 3 guys were exploring a tunnel under an old abandoned asylum in Canada when one of the trio, named Matt, suddenly disappeared. They turned back to look for him, but Matt is not there. อันนี้เคยดูหนังไหมไม่ใช่ไอ้ Grave Encounter I told you he's sick, he needed to take a breather. Matt! เฮ้ยดูได้นะเพราะว่าใน YouTube มีให้ดูมี2 ภาคภาค 2และภาคต่างภาคเยอะเดี๋ยวมีแกเข้าโรงพยาบาลเลยวะไม่ก็คือเหมือนGrave Encounter เนี่ยGrave Encounter เข้าโรงพยาบาลอ๋อโอเคโอ้เต็มทีมครับพี่น้องไอ้เหี้ยกำลังจะไปช่วยเพื่อนแต่เจอใครไม่รู้ Just go take the right, take the right, take the right. Counter เว้ยCounter มันก็เป็นฉากใต้ดินอย่างนี้เหมือนกันเลยเว้ย Video uploaders suggest that this figure dressed in what looks like an old hospital gown could be the ghost of a former asylum patient. Now, I've searched, but the source on this video is a little sketchy, with some saying that it's actually from the abandoned Nuke insane asylum in Minnesota, not Canada. So if you know the original source of this video, please let me know down in the comments. คือ1ในGrave Encounter อ่ะหนังอ่ะทำเกิดขึ้นในโรงพยาบาลบ้าร้องฟักกันทันทีมันความจริงมันชื่อว่าโรงพยาบาลบ้า Riverside Asylum ซื้อมาแล้วเราเก็บมันก็ไม่เข้าตัวถูกไหมล่ะ ตอนนี้มีคนดูอยู่3 คนหรือใช่เอาอะ